2022 March kha nipi masa tuni a biakinn siangtho sungah tate hong kaikhawm Topa i Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. March kha sungah suakte adingin a thungetsakna nei nuam hangin ah, tua khit tak ciangin ah tuni biakpiaknate Topa Kha Siangtho in hong ompihna dingin ah mimal pumpi i vek khempeuh kiapna i nei nuam ah i vekin dingto ni in ah, March kha sungah suak teng a mailam hong ding, hong pai unla, siate upate ahi zongin ah, lutunga khut nga thei bangbang in ah thungetsakna neihsak nuam hang ei. March kha suak khempeuh mah a neu a lian hong pai peuhmah sim aw, March kha suakte pen a mel hoih tam ci ve aw. In mailamah kha thak thunget ciang kigap khawng om zel lo hi ni va, tuni a table gam dan in maw. March kha suak hoih thei hiuhiau, ngo thei siu cia le March kha suakte. Pai lai vo lawmte. Koici ma na sa zaw na, ma na sa lo zaw na hi bua. Ngo siu cia ka ci le. En Topan i suah kha teng dawnsak zel in ah tuni in ah nakpi takin ah lungdam kohsak ding hang a, tua khit tak ciangin ah zong hiah, March kha suakte thu i ngetsak banah tuni biakpiakna zong a lamdang takin Topa nasepna hong kilat theihna ding thu ngen khawm in ah i vekin ah, a gingkhiatna Topa tungah kiko khawm ni ei le. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Topa tuni in lungdam ung. Aw Topa, ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, aw kha khat khit kha khat Topa nong tonpih a, 2022 sung mahmah zong kha nih sung sinsen bang, aw Topa nong tonpihnate hangin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw pawlpi sungah Topa thupha nong pia hi. Mimal innkuan sungah thupha nong pia hi. Halleluiah, Topa Pasian. Aw tuni in Topa, halleluiah, hih lai mun sanah Topa, aw a mai-ah ding na tate mimal khat ciat, te hangin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Halleluiah, Topa, kum khat khit kum khat Topa, hih kum khat, aw kihal sungah Topa sih theihna, man theihna, tuahsiat theihna, aw pulnatna, lauhuaina tampi tak om sungah Topa nangmah na tate nong kem a tuni in, aw Topa na biakbuk siangtho sungah Topa kha thak thupha nong sansak manin zong na tungah lungdam thu kong ko hi Topa aw. Halleluiah, Topa Jesu, hih lai mun sanah hong pai mimal khat ciat, aw kha thak, aw Topa hih kha sungah, March kha sungah suak khempeuhte tungah Jesu nangmah thupha hong ngiat henla, aw biakinn hong tung nai lo, hong tung thei lo, hong tung zo lo, aw tung kha suak amah le zong pawl le pi sungah Jesu Khrist nangmah kiang pan lamdang takin, aw thupha hong tungsak inla, nangmah tawh ka kinai kha uh, aw nangmah sungah lungdamna kibehlap kha, aw Topa tuahphat kha, lawhcin kha dingin Jesu nangmah min tawh ka kipsak ngiat uh hi. Halleluiah, Topa Pasian, tuni biakpiaknate, praise and worship, aw hun uk, aw Topa min, nangmah min tawh biakpiaknate a kipan, aw phatnate nangmah thu, aw ka zak ding tu e uh a kipan, aw Topa nangmah tawh, aw an nek khopnate, nong tatkhiatna phawknate, aw Topa kote na hehpihna nong itnate phawknate, hunte khempeuh ah a lamdang takin na hong sem in Topa, halleluiah, amen. Aw taksa lo, taksa dam lote tungah Jesu Khrist nangmah min tawh damna, aw kha lamah dam lo mite tungah damna, aw Topa biakinn hong tung zote zongin inn pana kikhawm, nasepna pana kikhawm, aw mimal khat ciat tungah Jesu Khrist nangmah nasepna hong kilangsak in ci-in ka nuntakna ka hun ka vai khempeuh Jesu Khrist nangmah khut sungah thakin kong ap uh hi. Khut bengin Topa min pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah hun hoih hun manpha hong pia Topa tungah lungdam i ko masa hi. Hun hoih hun manpha cih pen gen thei lo hi a, den ciang i ciah ciang ahi zong, tuzan ahi zong cih bang i nuntaknate kigen thei lo ahih manin ah hun hoih hun manpha i ngah pen Topa dingin ah, Topa min phatna in i zat nadingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Nuamsing Topa cih tawh Pasian min phatna nei. Zingsang ka khanlawhte nuamsing e. Tangsing Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh kiding hi. Jesu, hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, khat cing a kilawm e. Haksatna ka thuak khak khempeuh, haksatna ka thuak khak khempeuh zong, nangma muhna a sia khat bek om kei. Nangma muhna a sia khat bek om kei. Topa aw, nangma muh bang kong muhsak, kong telsak. Na sia na tawh hong tel sek. Na sia na tawh hong tel sek. Jesu aw, amen. Tangsing Topa, nuntakna nong kopna tawh na kiding hi. Tawh na kiding hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, khat cing a kilawm e. Zingsang ka khanlawh thei, ka khanlawh thei nuam si. Ka khutte Jesu na hong phat Topa ka phat. Ka khete lam pai thei in nang hang hi a, Jesu. Oh, hallelujah. Ka khutte, ka awte Topa, amen. Ka awte nang hong phat, amen. Nuam si. Nuam si Topa, nuntakna nong vangliatna tawh na kiding hi Jesu. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, khat cing a kilawm e. Singdam hui vawt hiauhiau, singdam hui vawt hiauhiau ka ding thei. Sim lei nunopnate ka zo thei, amen. Lei nunopnate ka zo thei na. Nuntakna lim nono, amen. Lim nono ka nei thei. Hallelujah, Jesu nang hang hi, nang hang hi, Jesu nang hang. Nuam si Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kiding hi Jesu. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, khat cing a kilawm e. Haksatna ka thuak khak khempeuh zong, khempeuh zong, nangma muhna a sia khat om kei, amen. Sia khat om kei. Topa aw, nangma muh bang kong muhsak, kong telsak hi. Na sia na tawh hong tel sek. Jesu. Amen. Nuam si Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kiding. Amen. Vangliatna tawh hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, khat cing a kilawm e. Singdam hui vawt hiauhiau, amen. Hui vawt hiauhiau ka ding thei na. Lei nunopnate ka zo thei na. Nuntakna lim nono, lim nono ka nei thei, ka tawi thei na. Nang hang hi Jesu, nang hang hi, nang hang hi, amen. Nuam si Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kiding hi Jesu. lai khempeuh lah husang thei khempeuh in Topa phat leh ci bang na Topa min phat khawm thei zel lai, i hun masang lai thei ci tawh. Zingsang simin nong hehpihna hong khop to hi, hong khop to hi. Zing ni suak bang kei dong in na thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin nong hehpihna hong khop to hi, amen, hong khop to hi. Zing ni suak bang kei dong in na thak tawntung hi, thak tawntung. Lungkham dahna tawh, lungkham dahna tawh khua hong nia zo. Lungdam nuamna tawh zing ni suak thak Topa nong puaksak hi. Lungdamna tawh, lungdamna tawh na min phat ning, na min phatna kai semsem e. Muan le kuamah thawn e, na min phatna kai semsem e. Kai sa hi, kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sim lo. Sum le zat ci om lo, na min phat dingin kilawm hi. Hu ka san lai te. Zingsang simin nong hehpihna hong khop to hi, hong khop to hi. Zing ni suak bang kei dong in na thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dahna tawh khua hong nia zo. Lungdam nuamna tawh zing ni suak thak Topa nong puaksak hi. Lungdamna tawh, na tawh na min phat ning, na min phatna kai semsem e. Muan le kuamah thawn e, na min phatna kai semsem e. Kai sa hi, kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sim lo. Sum le zat ci om lo, na min phat dingin kilawm hi. Hu ka san lai te. Phatna, kong ngei kei ning, ka lungdamna kong suakkhia hi. Dong lo phat lo in om thei keng, ka aw sang kha in om phat hi. Phatna, kong ngei kei ning, ka lungdamna kong suakkhia hi. Dong lo phat lo in om thei keng, ka aw sang kha in om phat hi. Phatna, kong ngei kei ning, ka lungdamna, na lungdamna ni suakkhia in, amen. Dong lo phat lo in om thei keng, ka aw sang kha in om phat hi. Phatna, kong ngei kei ning, ka lungdamna, amen, ka lungdamna kong suakkhia hi. Dong lo phat lo in om thei keng, ka aw sang kha in om phat hi. Lungdamna tawh na min phat ning, na min phatna kai semsem e. Muan le kuamah thawn e, na min phatna kai semsem e. Kai sa hi, kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sim lo. Sum le zat ci om lo, na min phat dingin kilawm. Lungdamna tawh, lungdamna tawh na min phat ning, na min phatna kai semsem e. Muan le kuamah thawn e, na min phatna kai semsem e. Thak sa hi, thak sa hi, kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sim lo. Sum le zat ci om lo, na min phat dingin kilawm hi. Hu ka san lai te. sungah gualzawhna om hi. Amen. Phatna sungah gualzawhna om hi. Phat khawm sese leh, phat phat ci tawh. lungdamna nei khawm ni. Topa tungah na lungdamna zahzah in ah pulak khia in. Amen. Halleluiah. Amen. Topa nong kepna hangin nong kep manin lungdam ing ci-in ah ki-apna kikona nei ni. Lungdam kohna thakin nei ngiat ni. Halleluiah. Hih ciangah nong ompih nong kithuahpih manin, hih ciangah cidamna nong piak manin lungdam ing ci-in ah Pasian tungah ki-apna nei khawm ni, nei to lai ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Minthanna vangliatna teng nangmah hi. Halleluiah. Amen Topa. Nang, halleluiah. Amen Topa. Halleluiah. Ka mun kim muanhuai nangmah na hi Topa. Ka bep ka muan ka suan nangmah na hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa. Halleluiah. Oh, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa aw, nang kong bel hi. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Lamet, lungkia lamet bei mite, lungkia lamet bei mite, lametna nangmah. Lungsim tamzante, lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Amen. Sawl bang bul, sawl bang bul ka nuntakna, vanlai tuite hong puak hi. Pang bang len lawm ding nong lo suahsak zel hi. Siavuante damsak zawh lo, siavuante damsak zawh lo, natnate na damsak hi. sak hi. Amen. Zia le vei panin a kote hong domto, hong lamsang Topa nangmah na hi. Nangmah hong liansak zaw ta ung, amen. Nangmah hong pahtawi ta ung. Nangmah thupisak ta ung. Nangmah hong vanglian ta hen, amen. Halleluiah, amen. Siavuante damsak zawh loh natnate damsak thei nang na hi. A kikhak lampite a hong thei nang na hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Lungdam ung ei Topa. Nangmah in ah. Halleluiah. Worship te hih ciang nong kithuahpih manin lungdam ung ei Topa. Ka maban ka neih laite vuah nangmah in hong ompih to lai ta in cin, hong makaih ngiat ta in cin, Jesu na min suang thu kong ngen hi. Amen. Amen. I thunna tuni. Hunte ciang hong tonpih Topa Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hong paikhawm mi khempeuh tungah suahtakna om ta hen. David in ah, David te unau sung panin ah, David a guallel pen le a nau tum pen ahi banah a guallel pen hi kha ding hi. Gam sungah tuucing dingin ah a om ciangin ah, a nuntakna, a lungsim a ngim hun tampi tak om kha ding hi. A lungngimnate, zu le sate ahi zongin ah, Topa lam nga lo cih bangin ah a nuntakna, zu le sa lamte a kinga kha lo in ah, a lungngimna sangin ah a nuntakna Topa lamah kingak ding teelzaw ahih manin ah, tuucinna panin ah Topa maipha zongin, Topa dingin ah, Pasian min phat in ah, a nuntakna lungsim khempeuh a piak leh a tuucinna pen ama dingin ah lungnopna penpen mun hong suak hi. Tua hoih Topa Jesu in minthanna tang ta hen. Leitung mun tuamtuam ah lungngimna, haksatna tampi om mah leh, biakinn sung pen lungnopna hi, suahtakna hi, cidamna hi. Halleluiah. Kumpi tokhom a tun ciangin ah, a tuucin lai danin ah a lungnop loh hun tampi tak om hi ding hi ven. Bang na ngen hiam cih leh, biakinn sungte lunggulh in, biakinn sungte ut in ah, Kawlgit ka ut ci hi. Kawlgit pen biakinn sungah teng ahih manin ah, leitung mun tuamtuam sangin ah biakinn sung nopzaw hi. Mun tuamtuam ah nasepnate zongin ah, leitung thu tuamtuam ah lungngimna, haksatna, kidona ngal tam mah leh, biakinn sungah amah zongte a dingin ah Pasian ompihna le lungnopna kicing om hi. David bangin ah thupha a ngah dingin ah tuni in hong paikhawm, a paikhawm Zion tate i biak Jesu Pasian thupha hong pia ta hen. Tuucinna le tuucinna pen lungnopna penpen hi a, Topa tawh kumpi tokhom a tun ciangin ah tua banga kiho hun tam lo ahih manin ah ama dingin ah a haksatna hun suak kik hi. Leitung kumpi ah zongin hmin le zate, thuneihnate lungnopna hong pia lo in ah, i Topa bekin a lungnopna hong guan thei hi hi. Tua a leitungah thupi penpen ah i Topa i belh ding, i Topa tungah i lungsim khempeuh i piak ding a thupi penpen hi cih tua khatna hi hen la, a nihna Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, Mate lian 7 a neu 7 pan 8na. Ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Kongkhak na kiu un, na kiu uh leh hong kihon ding hi. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam na cih uh leh, a ngente khempeuh in ngah ding uh a, a zongte khempeuh in mu ding uh a, a kiute khempeuh a ding kong kihon ding hi. A kiute khempeuh a dingin kong kihon ding hi. A zong khempeuh a dingin ah, a zong khempeuh in mu ding hi, ci-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah, tawmkhat ka gen nop in ah, Satan pen hong manawtsak lo, hong nungtolhsak, hih ciang bang i tun leh hih lam nawt ding pen Satan i phal loh, hong khaktanna hi in ah, ahi zong Topa nasep ahih leh nungkik lo ding, mainawt ding cih pen Topa hong kalh, hong deihna hi in ah, Nipi ni biakinn kikhopna khawng hong thanemsak, hong utlosak pen Satan hi in ah, kikhop dinga biakinn ah hong sam den, hong kai den, hong zawn den Pasian hi in ah, tua hi in i nuntakna sungah lawpna khat veivei ciangin, lawpna khat peuh a om ciangin ah, mihing nuntakna sungah i muhna panin ah Satan in bang lungsim nguan thei hiam cih leh, a lawp khat, kha nopsakna ngah suakta khat ahi zongin ah, om khat peuhpeuh muh ciangin, a lawp dingte amau i hanciam zong kul kei vaw, tua dan hi ziau vaw, cih dan ah thanemna lampang Satan in sep hi in ah, ahi zongin ah Topa in ah amah zong ding le amah up ding hong pia tawntung a, nungzuite in ah Jesu nung a zuih lai un, Pentecost a tun ma, Kha Siangtho a kibuak ma, kei hoihsak dan hi leh, nungzui tu laitaka Jesu leitungah hong pai hi dingin ah nungzui bang hi leh, hi leng, tua Jesu a sih khit ciangin ah uphuai lo, muanhuai nawn lo kha ding hi. Ahi zongin ah Jesu in ah Kha Siangtho na ngak un ci hi. Amah a sih khit ciangin ah Kha Siangtho tung pah lo, vangliatnate zong pia pah lo hi. Ahi zong nungzuite in ah Pasian um in ah, Jesu muangin um in zui ahih manin ah, a thungetnate uh, a upnate uh khawlsan tuan lo in ah, Jesu van a kah khit ciangin zong Jerusalem ah na ngak un ci-in ah, tua Jerusalem ah a ngak uh ciangin ah, amaute om maimai lo in ah thu ngen tawntung hi. Kha Siangtho amaute lunggulh bangin Kha Siangtho tung takpi hi. Jesu a um mite a dingin ah, Jesu a zong mite in ah Kha Siangtho kamtuam a lunggulhte dingin ah kamtuam ngah ngei lo bei hi, amau ding kipia lo hi ci om lo hi. Tunipi in ah Kha Siangtho na ngah kei a, kamtuam na ngah kei leh, Pasian mai-ah na ki-apnate tawlnga kei peuh lecin, hun khat ciangciang ah nang tungah vangliatna Kha Siangtho hong tung ding hi. Tua Pentecost Kha Siangtho, Jesu um a, muang a, amah kei tangah hong si hi ci-in ah i up a i muan taktak leh, amah nung, amah i zuihnop taktak leh Kha Siangtho i ngah masiah pen thungetnate zongin ah, Pasian ading kipiaknate, kipiakkhiatnate tawp theih hi lo hi. Nungzuite in zong Kha Siangtho a ngah loh uh hangin ah, Jesu nusia khin mah leh, amaute in tawp lo in ah Jerusalem ah ngak in ah, Topa kiangah thu ngen tawntung hi. I nuntakna sungah a thupi penpen in ah, gupkhiatna i ngahna ding a thupi penpen hi. Leitungah mihau pen ahi zongin ah, mipil pen, misiam pente na tawm zong nungta paisuak ding, si ngei lo ding ci om lo hi. I taksa si ding a hun khat ciang i kha in ah van Jerusalem luah ding hi. Halleluiah. thuhung tate mainawt ding hi hang. Biakkhiatna le biakpiakna le sepkhiatna tonkhawmsak ding hi hang. I gam sung ahi zongin ah, pawlpi sung ahi zongin ah, i nasep lian pen in ah Pasian nasepna, nambat khatna i kipiakkhiatna, i sepna, mite sepna tawh teh kei ni. Ahi zong ei tektek ka kipiakkhiatna in ah bang lamah mainawt pen hiam cih pen ei le in hanciam ding hi hang. Jesu nung i zuih nop taktak leh, a tawp dong i zuih nop taktak leh i kipiakkhiatna pen i upna kibatpihte tawh na semkhawm in ah, pawlpi le Khazih adingin ah deihtakin ah thuhung ah pangkhawm ding hi hang. Kawlgam pan ahi zong mun tuamtuam panin ah mimal adingin ah biakinn lam nading cih khawng hong kingen thei hi. Mimal tungah zong hong kingen thei hi. Siate in ah biakinn lam nading kisam, ahih kei leh ka pawlpi mite uh van tua kisam, pawlpi mi sung panin ah tuate silh le ten, inn le lo zong nei zo lo hi. Hong huh un. A huh ding ngamdang a la om lo. Ama u le nau ci dang la om lo, ci-in ah huhna hong kingen thei hi. Khazih le i pawlpi adingin ah mainawt ding hi. I Lai Siangtho sim mah bang, a ngente in mu ding a, a zongte kong kihon ding hi ci hi. Na piakkhiatna a tamtamna, na lungsim, na pumpi, na kha a kipiakpiakna lamah na lungsim, na kha in zuanzuan ding hi. I kipiakkhiatna, sum le pai piakkhiat hat mahmah in, biakpiakna lam thusim lo, awlmawh lo hih leh zong biakpiakna lamah deihtak hanciam ding hi hang. Biakna lam hahkat in, piakkhiatna lamah i phawkkhak kei leh zong, a nih ah i tonkhop theih mateng i tonkhop zawh dingin ah hanciam ding hi hang. Tua hileh i Topa Jesu a thukhun hong kaikai ding hi. Ka gen nop beh lai khat ah, lamtual ah i lam ciangin ah, deihtakin lungsim khempeuh tawh kipia in ah, Kha Siangtho ngah in ah, livai in ah na om ciangin ah na lungsim hong nuam in ah, tua lian laitakin ah van khuapi, vangam malep, tua pen a kingah hi in, tua hun lian laitakin tua a nopna ciang tawh a lam maimai i hih khak ding. Ngaihsutna mel nei lo a, nuamtak ei cih tawh i khawl mai khak ding pen pammaih ka sa. I lungsim sungah, Topa aw, a tawp dong nangma nung hong zui zosak in cih pen i thungetna, Pasian tungah ki-ap, Pasian tungah i kipiak ding pen mimal kim hong hanthawn nuam ing. I upna sungah mi tampi tak, a lawm a gual a itte i na nengno khat hangin ah, eite na thukhun Pasian in ompih laitakin ah, Daniel te khawng zong milim mai-ah kun lo hi, ci-in ah hangsan takin kingen ngam hi. Tua bangin ah thukhun a deihtak a, khauhtak a dingin, ahi zong na nengno cik khat khawng a, ei mahmah a nungtolh i hih khak ding pen lauhuai mahmah hi. Tua ahih man Pasian tel a, tua Pasian hangin ah a pawlpi ah om i hihna pen i phawk tawntung ding leh, i ki-apna in ah ei ci le sa tawh Topa nung zui zo kei mah ni. Ahi zong Kha Siangtho ngah in ah, kamtuam pau in kha sungah na kibual ciang, na ki-ap lian penpen dingin ah, Topa a tawntungin ah nangma nung hong zui zosak in cih pen i ki-ap dingin ah, Kha Siangtho ngah nai lote in Kha Siangtho ngen ni. Kha Siangtho ngahsate in zong upna sungah i cihtakna dingin ah Topa kiangah ki-ap mahmah ni. Ka lunggulh mahmah in ah, kei le ka innkuante, hih sawltakte upna ka tel khit ciangin ah, sawltakte up bangin ah um kimin, a tawp dong ka zuih zawh ding pen ka lunggulhna hi in ah, tukum conference in ah, hih lai munah Sia Joseph in ah kam a ngen laitakin ah, tua khaici, tua thupha Topa in hong tungsak takpi hi. I Topa Jesu in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Kongkhak kingh un, na kingh uh leh hong kihon ding hi, a cih pen Topa kammal pen lungkia loin a ngen ngen leng amah in hong pia takpi hi. Mi, Topa maipha pen hoihna tawh zong kimu zo kei, siatna hangin zong Topa in hong pom hi tuan kei. A lunggulh mite, a zong mite tungah ama thupha a tung ahi hi. I biak Jesu in ah, i Pasian in ah, a za ngai mi khempeuh tung le tuni a paikhawm mi khempeuh tungah zong hih thukhun hanga nuntakna le cihtakna thupha hong pia ta hen. Tua le hunte a banah paito ni in ah. Thuzaksakna, sumpiapna, Reverend Cin Za Suan, sumdong dingte tawh tua teng khempeuh hong hih dingin ah samto hi ni. Khutvetna tawh muak ni le. Jesu min tawh len masa ngei na vekpi un ah, Happy Sunday. Topa'n mimal kim kum thak ci dek tak maw, Nipi ni thupha hong pia ta hen. Ina, ya, letsong tawi ina. Poi mahmah phawk zel hang ei. Minglaba cih ding zong nai le ut zel hang ei. Khale, hunte paisak ni, hun zong om pianpian ahih manin ah, hih sungah te pai ma in ah, hih pen nunga Sia Vung lungdam koh ni i piak ding hi in ah, a van i deihte om lo in ah, a van lo a, a hawmpi i khaisak sang cin tuni hih lai pan a pia hi ni in ah, amah Jesu min tawh pai hen la, i lungdamna i neknasa khutbet san photphot dih ni. Topa'n a innkuan un ah, a nupa a tate tawh a zatkhop hi ding Jesu min tawh i pia ngiat hi. Amen. Ai, maithak i om le hehpihna tawh ding dih vu. Hih lai khatvei kikhopna hi zongin ah om lo maw? Tate thuzaksak masak dih in ah, hih lai a ki-at lo khat hi in ah, khangno khop pen Sani ni sim om in ah, zani zong Mang service, Mang ci gek a ve, English service hi in ah, khangnote in tel mahmah in ah, naupangte paisak ni ei. Hoih mahmah ei, ei khanghamte ah i pau ciang amau a bang pau kuakkuak a leng ci khat le kilawm maw? Zani pen naupang om sunsun gamdai mahmah, tel mahmah, amen zong ci thei ei. Hih dan le Mang service bawl leng hoih mai lo de ci phial ing na hiang. Tua bel bawl ni ci tuan khangin, tua ahih manin ah mailamah khangnote a lunggulh na om uh leh, no na pai theih kei uh leh zong, i pawlpi mawtaw, biakinn mun thak a lususu mawk in ah, lusu cihciah i phawk zong tam se le. Kizang lo ka cihna hi ei maw. Ei mawtaw lusu ci liang kei ni le. In ah tua in dawn thei manin ah gentehna in ah, u le nau tutkhoppihna om le zong a puina nuam zaw lai ei, inn khat a i pui sang maw. Apartment a pui mah bang dingin i tate, khangnote, i hilh zawh lai, i sawl theih lai, i thu hong man lai in kikhawmsak ni in ah khangnote in hong puisak leh hoih vak ei cih tua Sani ni sim khangno service om hi cih tua hong zasak ing ei. Khat veivei teh Sani ni khangno kikhop om maw cih dong leng, nidang bang Sia Lampi in hong dong vet kei uh a ci hi lian in maw. Tu phengpheng kidot dih kei cih dan khat a om den hi cih tua deihsakna tawh pawlpi a kiphawksak leh hanciam ciat ni. Upa lamte i pai theih kei zong pawlpi mawtaw in ah hong dawn thei ding hi cih tua. Tua le nung Sunday sawm a khat pen 18,169 le pia 34, sumpi 265. Tua hong tung ding Sunday nai kikhel ding hi in ah manlang zaw ding maw. Tua hi cianga tua nai 2 pen nai 3 hi ding. Tua hi cianga mi lam khawng ciang inn khawng a na kiveivei khau le tua nai 1 a kilam ta ding. Halleluiah. Hei, lu khawng sing ta tun bel phawk vang maw, pawlkhat in Phawk lo ahi sia maw, mi lam lam a, dai lengleng lai hawm thei mawk in ah. Kikhop tua pen amah hi ci mai nawl ahi sia maw. Kitelkhial thei hi ei. Innkuan khat zong kinialnial la piang thei maw. Ai zingsang na tho ciang na phungte uh maw. Hong leu cin. I phungte direct ang kila kha lian in ah. Hih zuak a naite na et vua leh hun lap lo ding. Cih tua nakpi tak. Lawmte cih a khauh takin ah kizasak hi hang ei. Hun uk ding patung hi in ah hun pi ding kei hi ei. Tuni paak lawm tak ang suang lungdam kohna nei Nu Tawi Lun hi in ah amau innkuan tungah Pa Suan Thawn Mungte innkuan tungah nakpi tak lungdam hi cih i pulak hi. Tuate nek khawm hong pia Hoih Kim le Kam Mang a suah kha hi in ah amau lungdam kohna in ah nek khawm tuni hong piakhia ahih man nakpi tak Upa Sum Mangte tu innkuan tu lungdamna ko hang. Tua ciangin ah tua den i nih ni in ah Thang Kam Mung zi a Zuan Min Kim nu hi in ah amah pen Niang Tawng hi in ah hih lai Zuan Min lam tawmkhat atsak zaw ta hang cih khat maw. Mailam ah zong la a kisap leh zum le mai, zum kong mang kong ci se ve hang maw ci a. Tua ki-atsak ihna mai zong kiphawksak ni in ah. Tung in ah kidawn ngeingai in ah zong nuam mahmah maw. In ah tuni hong kikhawm thei lo amau Memphis ah paisuak pah in ah Susi a lawmpa Thang Kam Mung kiang tawh Susi zial in a lem le lemin cin zong keu khin ung in ah ni nih ni pawlpi apna tawh maithak muak tawh inn thungetsakna tawh pawlpi ahi thei zahzah pai nin i tam leh i pawlpi mawtaw hawlphei dudu ding hi hang cih tua a pai nuam khempeuh hong kizawn hi ei. Zingsang nai 9 in pai leh amau 12 le lang khawng hun lem in maw. Nuamtak pai leng nai 3 khawng a kitung nai 3 rest area khawl na di tawh hi leh nuamtak a tung thei dingin tua sia teng bek hi lo in ah a pai nuam zahzah pai ding hi hang Memphis ah cih tua zong a kizasak hi hang ei. Tuate khathak thungente Nu Niang, i Pi Niang hi ta maw, i Pi Niang in ah kum 71 a cinna lungdam kohna tawh a nong vakin nakpi tak pawlpi in lungdamna i ko hi. Tua ciangin ah zani thungente Za Nung Nuam Ciang America hong tunna Topa tungah lungdam kohna ci-in ah Pa Go Suan Thangte innkuan in nek theih hong daw tawh hong vakin pawlpi in lungdamna i ko hi. Tuni Sia Thangte innkuan Bowling Green LPC ah gospel pai hi, amau innkuan kikhop thei lo cih tua kiat kha kei in tua ken hih lai pan hong pulak beh ing. Topa'n thupha hong piaksak ding a, denteh a kileh ding hi in ah hong tung kik ding hi cih lametna nei hang cih tua teng hong gen ing. A kisam om leh kisak zel ni. Hih teng khempeuh lungdamna vive hong zangsak Topa le hong piakhia khempeuhte tungah lungdam kohna in khut beng khat in ah beng khawm ziahziah ni le. Kha le sum dong ding teng Pa Dal Sian Pau, Pa Zen Lian Thang, Pa Go Kim Lian i om hiam, hehpihna tawh amau teng hong pai hen la, sum ngapna hong nei pah ning. Hai le, neihsate Topa tungah apna hong nei ning. Vanglian Topa Pasian, tunin hun hoihte ngahsak in ah, biakpiaknate zong hih ciang nuamtak nong zawhpihna lungdamna kong ko uh hi. Zan khat thupiang, minute khat thupiang nangawn siatna om in, hi leh zong kote khak theih om lo a, hihte mahmah tawh hong kipelhsak in, tunin Topa cidam ludam, khutkim khekim, lungnuam sinuam taka biakpiaknate nong zatsakna lungdamna ko bek tham loin, Topa Pasian, ka thalawh nong piaksa, neihsa, lamsa sung panin sawma khat ahi zongin, an pal ahi zongin, building phan ahi zongin citpiakna khempeuh na khut nuai-ah kong ap uh hi. Pa Pasian aw, na kamciam om bangin anpal tawh Topa zahtak un, inn le innte neih le lam tawh ka dimsak ding a ci Topan, tunin Topa hong pia na taten a inn sungah neih le lam, silh le ten, sum le pai, lungnopna, cidamna, khamuanna tawh hong dimsak in. Sawmah khat hong zet un, na hoih kong piak le kong piak loh hong sin photphot ci-in, Topa, nangma mai-ah sawmah khatte hong sin ngiat le hong pia ngiat ka hi uh a, na hoih nong piak ding na kamciam bangin Topa nangman a pia mimal kim tungah thupha hong piaksak in. Topa, citpiakna khempeuh a zah tampin thukikna le tunin Topa Pasian Paksuang Tawilun zong Topa kum bangzah a cinna a lungdam kohna hi a, pak bangin Topa namkim tawh nangmah nuntak khuasakna ah nangman hong zemsak inla, cidam ludamna, lungnop khamuannate hong piaksak ding zong na hehpihna kong ngen uh hi. Topa, Kam Mangte unau, Topa, Hoihkim tawh a suahkha ci-in, Topa Pasian aw, lungdam kohna, lahna neihsa tawh Topa nekna tawh Topa nekkhawm tawh hong piakhia. Topa, Pa Sum Mangte innkuan sungah zong tunin nangman a lamdang piakkhiatna i thupha, nekkhawm piakna pana hong luangkhia thuphate nangman hong piaksak inla, innkuan sungah a khanggui-ah Topa nangmah phawk tawntungna a lamdang, nangmah vangliatna nong piaksak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Topa, Sia Thangte zong, Topa, Bowling Green khualzin gospel pai a, cidam ludam tang ci a, lawhcing ang zatsak a, nasepnate zong Topa kha nasepnate hong muhsak ding zong zatsak in ci-in na hehpihna kong ngen uh hi. Tunin kikhawm thei lo Topa nasemte, damlote, lungleng khuangai om le zong Topa lungleng khuangaite, khualzin gamvakte, a om omna hong cingsak kepsak inla, mai nipi ciang cidam ludam le lungnuam sinnuam takin, kimtakin biakpiakna ka theih theih nadingun Topa Pasian nangman a munmun, a mualmual, a gamgam, a zinsuk zintohna, vakto vaktohnate ah Topa nangman kepsa thupha hong piaksak in ci-in, hih thu tengteng nungta Topa Jesu Khrist ka Pasian na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam ei. Halleluiah. Lungdam hangin ah, tu-in Pa Pi Hoihte lasa dingin ah hong paito uh hen la, tua khit ciangin ah kizom dingin ah Pa Zion Kap Pu hun tomno amau nih a kizom hen cih tua khutbetna tawh muak ni le. Halleluiah. A nipi siangtho hong dawnsak, hong zangsak kik Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni kong lasak ding uh pen zani, zanhal bulletin na pia ding ci-a ka gengen uh pen ko kua zawn pia ding ci kithei lo ka hih ciang vua, lawmten khat in lawmten a pia ding sa in tua dang kha kina khat khat vua la kipia lo zavet kik dan hi na. Nong telsiam ding uh ci ngen nuam ung ei. In kei tho in ciah ning cih tawh Pasian in phatna nei nung. Halleluiah. Halleluiah. Leitung khuahunte kisia in ah buaina tampi tak piang mah taleh, a thu um mite buai het lo a, biakbuk hong sak Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Zomi thu um mi khempeuh kithuzakna, Zomi UPC sungah i zak mah bang, i muh mah bangin ah, in Kaplei veng ah Topa in pawlpi hong din in ah, innkuan mi 37 maw, hih banga a pawlpi hong din a, a mi siangthote hong kaikhawm, mi siangthote gupngah ming bek lo Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Hihte zong pen ei thu um mi khempeuh thungetna ahi mah bangin ah, tua naktakin lungdamna thu hih lai panin ah i pulak hi. Topa in tua pawlpi hong khangliansak semsem ta hen. Tu laitak innkuan hi in ah, in Topa in inn nih pen hong naih mahmah ta maw, tua zong naktakin thu ngen lai ding hi hang. In inn nih, inn khat ciang kibehlap toto ding. In thunget i hat nak le pen to, ei i nasep kawmkawm khua thunget ngen nak le Topa na semsem lel ding hi. Tua manin ah pawlpi ming behlap a, vankhua le ming behlap Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Tua Jesu Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni mission lam pan na zaksakna hong masak ning in ah, in ei local in ah kum khat in ah Mission Day ci a i neih den pen kum, tua tu kum ahi lo nung kum ciang maw, March kha tu kha i neih den hi in ah, ahi hangin ah tu kum ciangin ah mailam saupi a ding ahi zongin ah, tua khit ciang thu um mi hih lai-ah ei in pau kibang ahi zongin thu um mite in a kibang hun, kibang khat na bawl leng ci deihna tawh tu kum tak ciangin ah November kha ding hong suak i mah bangin ah, in calendar bel om khin in ahi hang hih lai panin ah hoih takin ah i tel mahmah dingin ah, in bang hang hiam cih leh ei pen in Pasian nasem nuam mahmah i cianga, a ngaklah mahmahte i cianga tua hih lai pan sak kei leng bang hun ding hiam, bang hun ding hiam ci a tawpna khawng a makaite khawng nginna sa lo liang khawng a na om kha ding uh lau khai ci a kician tak a hong sak ding a maw. In tua pen November kha ding hi in ah, ahi tua, ahi mah bang na November kha hi leng tua hun cianga, tua hun cianga kum khat a kipawlkhawm a upna kamciam i bawl pen tua hun ciang kibawl ding ahi mah bangin tua hun ciang i bawl pen, tua hun ciang bawl pen a mai kum a ding hong suak ding ahi mah bangin ah tua pen phamawh lo ci ni in ah, ahi hang tu kum 2022 in ko innkuan ahi kei leh, le kei mimal in event khat khah nuam ing ci a, tu kum 2022 bang hang gen nuam ka hiam cih leh amah mi khat le khat pen Topa in a hopih dan kibang lo in tu kum tu mahmah in sem in, ahi kei tu kum in sem in ci a, a kum a hun a kha a Topa hopihna om thei mah bangin ah, tu kum ko khah nuam ung na cih uh leh pen tua November kha i bawl ding hang a tu kum na khah nop uh leh zong pen tun hong zasak le uh cin tua event khah nuamte in pen a hun zui in ah, tu kum a ding zong kingah maw. Tua hi lo na tua November kha cianga na cih uh leh pen a mai kum a ding suak ding mah na tua lai pan hong zasak suak ing. tua zaksakna in tua Pasian lawnna innkuan a ei la kuan thei lo hang a, in Pasian nasem khat khauh nuam ing ci lungsim Topa hopihna ngah om hi leh a hun zui in ah tua kipat nong zasak leu cin no nong zaksak hun hun vua pen nasep a kipan thei hi pah hi cih tong zasak suak ing. Tua khit tak ciangin a nihna ah tukum Mission Department in a pen tua i gen mah bang, gen mah bangin ah ei tukum kal masa pen dingin ah tua nunga nung nipi Local Board Mission Board ah zong in ka ngetna ka bawl vua, hih lai nung nipi a, hih lai pipa zaksak mah bangin ah tu kha 25 ni Topa ni masak le Tulsa Gospel pai ding cih tua Mission Department tawh tua tukum a dingin ah kal masa hih US gam ah tua Mission Department in tua ngimna khat kinei in ah tua hun ah pen 25 ni pen tu kha i ciang sawt nawn lo maw? Sawt nawn lo i ciangin ah 25 ni pen Friday ni tawh kituak. Tua pawlpi mite pai nomnom vua le pen Friday ni a pai dingin ah Monday ni ciah ding ahi cianga tua ei nasep dan tawh a pai nuam a off day ngen nomten tua ei dan khat i theih nang cih tua khat. Le tua khit tak ciang tua hun ah Topa le masak le Ninga ni pai dingin ah Sani ni pen Sani ni sun tentan ZA kianga siapa sia Doctor Khup in ah a hun zui gupkhiatna lungdamna thubucing a ci maw? Tua sun tentan pia ding. Tua ciang nitak biakpiakna ah Sia Vung in Pasian thu tangko nang nei ding maw? A zing ciangin ah Sunday ni Sia Khup in zang ding. In ah tua khit tak ciang la tawh kisai in pen tukum in ah, tua tung in ah pen hih ei pawlpi sunga Zion Khuaite pawl in pen hong zui thei ding cih, hong zui thei ding cih bek hi lo, mission min tawh bangbang hi hang tukum pen Tulsa kuankhia ding hi hang ci-a a kizawn ngiat leh ko zawn kei le amau a khasia zaw di dan hi a lawp cih ta lawp mahmah uh in amau tawh kithuah ding. In la tawh kisai tua khit tak ciangin ah a pai ding khempeuh in ah mission lai-a zia pa Go Suan Mang kiang zia se na pia leu cin bang hang hiam cih leh ei a pai khawm, ei a pai teng in zong Pasian minthanna ngah la deihtak sin dingin a Pasian la minthang ding, ei la kituak mahmah ding, hoih mahmah ding deih i ciang maw? In tua la khawng hoih taka la pawl khawng zong sin nuam, tua khit tak ciang i kalsuan dan ding in mi bangzah pha, mawtaw koi dan koi dan hih ding cih pen amah tua department min tawh na khempeuh i paina ding ciah le kuanna khempeuh pen i pai i ciah i tonkhop thei a lem thei penpen ding a gel kul ahih cianga tua i ciang a pai ding lunggulhna nei khempeuh pawlpi mi khempeuh in tua kipat maw? In zia mission lai pa, pa Go Suan Mang kiang sak leu cin tua hun lap in ah a hun kuan ciang hi le pen amah gentehna in mawtaw ah zia kai deuh ci le, lem lo bel te om kei ang kilek lo ngawp thei maw? In nuam taka pai ding dan khat a ngel nuam i ciang cina hi. Tua khat hong zasak suak ing. Lunglutnapi bang hiam cih leh tuhun pen Pasian thu i cih pen amah Lai Siangtho khempeuh Pasian kammal hi in gupkhiatna a cih pen a hun zui man bang tua a hun zui gupkhiatna i tel loh man hanga tua i tel kei le pen huih nundan hong man loh hun ciang ahih kei leh i nuntakna khat pawh haksatna om tak cianga sak le khangah i hoi theih pahpah ahih kei leh na khat pahpah pen a hun zui gupkhiatna thu tuhun bang hun hi a, tuhun gupkhiatna thu a cih pen bang hi mawk hiam cih pen i tel kei le pen hoih lo, tua i tel lohna hangin pen pawlpi le upna, Khazih le pawlpi upna sungah pen hong kipsak thei lo hi mah bangin a tua lunggulhna tawh in Sia Khup zong mission min tawh bangbang ahi zong ciah a kingen hi na, board ten zong thukimpil nakpi tak lungdam mahmah ung. Tua ahih manin ah tentan pia dingte zongin, a hun zang dingte zongin, a paite khempeuh, thu le la khempeuh ding ahi ci mah bangin a khangluite in thu in la in la in thu ci mah banga mi khat i nuntakna pen Pasian in la dawng khat, ahih kei leh Lai Siangtho kammal khat tawh khel nuam poh le Pasian nasepna pen a hamsa khat zong lo hi. Tua ahih manin a paite khempeuh Topa Kha in mite dinga zasakna nakpi takin a thu um mi khempeuh, hih laitak thu um mi khempeuh zong thungetna ah tua kipan pen ngen ciatciat ding hi hang. Bang hang cih leh a pai mi 10 a pha, 20 a pha zongin ah tua amau ahi loin ah ei in pawlpi mi khempeuh, thu um mi khempeuh in nasepna hi cih tua zasak hi ing. In ka gen nopna bul, tua khit tak ciangin ah mission lam pan kisai thuzaksakna pen tua dan hi in cin, tua khit tak ciangin ah minute 1 minute 2 a hun tomno cih dan khat tua tawh a kizawi tawn a tua mah na khat khat sangin ah ka lungsim ah hong lawng, hong om mahmah khat pen, deci mah bangin ah gupkhiatna thu i cih pen, hih tulaitak a ei upna pen khat veivei pen en pen UPC te upna hi cih dan khawng ah ei pawlpi upna, leitung a thu um mi tampi tak om in, pawlpi tuamtuam om in, tuate i pawlpi ngei, upna ngeina dan ah tua i upna pen UPC te upna hi cih ziau a i san ziau tak ciang ah pen, tua dan ah i ngaihsut ziau tak ciang ah pen i upna pen i kip ding zah kikip lo a, ahih kei leh dei ka gen mah bang a, a hun gupkhiatna thu i tel kei leh pen i upna pen bang lo khat, ni hong sa deuh in, guah hong zu in, huih hong nung deuh leh i hoi pahpah theihna tua hai mah bangin ah tua pen, tua leh tua khit tak ciang tulai pen Zomi sungah pen leitung dang ka thei kei, leitung midang ka gen nuam kei a, tulaitak a kei pau a thei Zomi khempeuh i zak ding leh ei thu um mi khempeuh i theih ding ka deih mahmah bang hiam cih leh Zomi sungah biakna hi ta leh, minam sung hi ta leh, in Pasian thu hat semsem, khami tam semsem, pawlpi tam semsem in, gitlohna khang semsem in, zuauphuahna khang semsem cih pen bang hi mawk hiam cih pen ka lungsim ah pen tua sung naktak zo mahmah hi. I Zomi khempeuh i kithuzakna, biakna thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, ngai leng i kithuzakna khempeuh ah pen thuman thutak sangin zuau bekbek in luah in ah, zuau ngen mite pen Pasian Kha Siangtho pan hong pai upna hi diam, Pasian thu mah hi diam cih pen ngaihsut hoih mahmah sa hing. Mate a lian 15 a neu 8, 9na sung bang hiam cih leh, hih mite in kei hong bia uh a, a kam bek kei hong bia uh a, ahi hang amaute in mihingte, mihing bawltawm pen Pasian thu dan in hilh in, tua tawh kei mah man a upna pen mawk na hi ci mah bangin ah tuhun thu um mite lakah pen Pasian thu, mihingte bawltawm tawh Pasian a bia om ding a, tua lakah ei kihel i hih leh bel zuau ngen khawng bel phamawh lo ding. Ahih kei leh Pasian thuman thutak maw cih, tua ka gen mah bang tu ei UPC upna hi, tu Pasian khat hihna thu khawng pang pen UPC te upna hi, ei Zomi sung bang UPC te upna hi hong kicihsak in, ei mahmah in zong ei hih, ei UPC sungah sia khat peuh i bawltawm upna khawng i sak khak ding pen dah hoih sa mahmah hi. Ahi hang Pasian khat hihna thu pen Lai Siangtho cih pen Pasian kammal hi a, Lai Siangtho cih pen lei le van a bawl Pasian hi a, tua Pasian in pen kei Pasian khat hi ing a cih man hang a, tua ei tua a thu um mi, tua a Pasian khat a umte in pen tua ama cih khat a cih man tua khat a um hi hang. Halleluiah. Zomi doctor tampi, Pasian thu ngen tampi takin ah Jesu min khawng a tuiphumna khawng a nial nopna hang in ah upna thupi zaw maw, tuiphumna thupi zaw ci mawkmawk hi. Hoih tak ngai un. Upna thupi zaw maw, tuiphumna thupi zaw? Jesu min a ei a kituiphum hih thu um mite pen Pentecost in ah Pasian Kha Siangtho i phuh pawlpi, Jesu min a kituiphum mite in pen upna thupi kei, tuiphumna thupi zaw ci a um hi loin, thu i um man hang a kituiphum hi zaw hi hang. Halleluiah. Thu i um man hang a kituiphum hi zaw hi hang. Upna thupi zaw maw, tuiphumna thupi zaw hi lo, a kituiphumte pen thu um man hang a kituiphum hi zaw hi ve. A kituiphum lote pen Pasian thu ka um a ciang a Pasian thu um lo, nial ahih man a kituiphum lo hi zaw hi ci zong i tel ding thupi sa ing. Hih pen ei ABC a UPC baih lo hi lo hi. Vankhua le tui a suak dia ze Pentecost in a Kha Siangtho in a phuh ka pawlpi, Jesu ka pawlpi a cih pen tua a kiphut thu um mite in thu um ahih man Jesu tawh kituiphum hi zaw hi. Tua ahih man online khawng ngai leng, ei hih Jesu min tuiphumna nial nop man hang, tuiphumna thupi zaw maw, upna thupi zaw? Hih sawltakte upna a umte in pen tuiphumna Jesu, singlamteh thu, singlamteh thu Jesu sisan pen thupi sim lo hi cih khawng gengen mawk hi. Mi upna khawng i gen leh zong te, i tel kei leh gen lo ding hi. Ahih kei leh mi upna khawng bawltawmsak cih khawng tawh Zomi Pasian nasemte khawng pen i tel lo, mi upna khawng i tel kei leh pen pheng ngengen sak cih khawng zong zang nawn lo ding hi hang cih pen nak deih mahmah ing. Hih Pentecost ciang upna umte in pen tua Jesu pen Pasian khat hi a, tua Pasian khat pen mi bang hong pai in, tua mi bang a hong pai Pasian khat in pen mi teng tan e, mi teng tan tua sisan hong tankhia in, tua ama min Jesu ahih man tua mimaw a kitel mite pen ama kituiphum hi zaw ahih lam pen hong telpih lo uh ahi hiam, ahih kei leh Satan nasepna hiam bel tel keng. Tua ahih man tua lakah pen ei thu um mi pawlkhat, ei hih laitak Zonta pawlkhat ten zong khat veivei Pawlkhatte no UPC te 1940 le ci a piang pan lo maw, zan mah pawlpi hong ci le, aw hi maw, no pawlpi masa zaw ai mah ve ci huaihuai thei hi hang. 1940 le ci a piang nei phial zong nang upna pen Pentecost ni a a kiphut Jesu Khrist phuh, mihing phuh ahi lo, Pasian phuh pawlpi. Hih suangpi tawh ka pawlpi ka lam ding hi ci man tua ama a phuh pawlpi lo om a. Dengai Lai Siangtho a i gen mah bangin a pen mihing bawl tawm tawh Pasian a bia, a mawkna Pasian bia, gupna lo ding mite hi lo a. Pentecost ni Pasian in a gupna ngah ding a ci mite i upna hi na, nang tuni a na zak a nang na kikhel le pen nang tuni a kikhel hi bek cina, tuni a gupna ngah bek hi cina, na upna pen Jesu Khrist in Pentecost ni a phuh pawlpi a Jesu phuh, mihing phuh hi lo hi cih pen i tel ding thupi sa ing. Tua tel leng pen bang hi ABC bang hun a kiphut ahi zong na nang upna pen mihing phuh maw Pasian phuh cih i tel naknak leh a kum a kha in pen i lungsim buaisak lo ding a, a Pasian thu in hong kipsak ding hi. Halleluiah. Hong kipsak pen a Pasian thu hi. Vangam hong tusak pen a Pasian thu hi. Tua hi pen mihingte bawltawm tawh, mihingte bawltawm tawh tulai in Zo mite online khawngah Lai Siangtho sa Pasian khat khawng nial nang khawng a, zong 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 i Lai Siangtho sang kahkah khawng, Pasian thu i sinsin khawng, Pasian nial nang khawng thu sinsin i hih khak ding bek tham lo, tua pawlpi khawng i om phak ding pen dau mahmah. Hih pawlpi sawm sate nangawn tua khawngah lungleng duai, lungleng dangdang thei cih khawng zong pen i upna nak tak ngaihsut huai mahmah ta hi. Hih i upna thu pen UPC tun sawltakte upna tawh, sawltakte a kizom cih zong ken tua zong pen dau sasa lueng. Bang hang cih leh Zomite pen upna kibang tak leh kizom ngeingai, min le za deih, kizom ngeingai. Upna kibang lo, upna thu ngen le nai khat zong ngen khawm thei lo, a yang kizom khawm ngeingai. Satan a sepna, ei pen sawltakte tawh a kizom cih zong ken Zomite lakah tua zong a sia lo ang tua zong deih keng. Ei a kizom hi lo, ei sawltakte tawh a kizom cih hi lo in. In Pentecost in a kiphut Jesu Khrist phuh pawlpi sawltak tawh pawlpi ding sawltakte tawh pawlpi khat, upna khat cih ding hi zaw hi. Zomite suak kizom hi cih leh bel amau kizom dan khawng hong tuat mai thei e. Ei pen a kizom hi lo, ei pen i tun nang kibang, i Pasian kibang, mawhmaina hong pia i Pasian kibang. Tua hi cianga online khawng pen Pasian thu ngai kei ni bia ci kei, ngai ni. I ngaih thute i lunghimawh leh Lai Siangtho tawh taih ding hi hang. Lai Siangtho pen Pasian kammal a yang tua Lai Siangtho nangawn pen nial ngam mipil e. Lai Siangtho sang siapi mipil mahmah Zomi sungah tampi tak hong khangkhia ta hi e. Tua ciang Lai Siangtho tawh kituak lo kamsang tampi tak hong khangkhia ta hi e. Hun nunung tak ciangin a kha tampi hong piang ding, kamsang tampi tak hong piang ding. Ka it lawmte aw, kha khem a dum kei un. Tua kha in Pasian kiang pan hong pai kha hiam cih sittel un ci. Tua sittel theih nang bang ahi a, Pasian kiang pan hong pai khate pen Jesu Khrist pen mi bang hong pai hi. Jesu Khrist pen Pasian hi ci a umte pen Pasian kiang pan hong pai kha. Sawltak a lian 2na sungah Pentecost ni a pawlpi a kiphut in bang ahi a, en pawlpi kiphut ci ziau hi hang. Tua a kiphuh ding pen kamsangte in genkhol in ah, ka pawlpi pen Jerusalem pan hong kipan ding a, tua hun tung kiphut ding hi ci-in ah Jesu, tua ciang Jesu in genkhol, genkhol in ah hong kiphuh tak ciangin ah vantung kong honna tawhtang Peter nang kong pia ci mahmah in ah, tua vantung thu, vantung ngam lut theihna a ap masak Peter in hong hong in ah, bang tawh hong hong e, Sawltak lian 1na sung, Sawltak lian 2na sung pan sim le uh cin. Bangbang ahi zongin ah tua i thah Jesu Khrist pen Pasian Khrist a Topa in suaksak khin zo hi ci-in ah, amau tua a thatten pen kamsang zuau, Joseph ta khawng maimai sa, ahih kei leh amau Abraham Pasian, Isaac Pasian, a biak Pasian hi, hih pen Pasian lopi Pasian a kinei ci-a amau zuau thei kamsang sa a that. Tua a thatte pen Pasian thu a ki-umsak mahmah thukham siate, Judah biakna ngeina tawh Lai Siangtho mah taih a, hih pen man kei mah ci a thatte hi. Ahi hang tua Pentecost ni-a Pasian in a mi khempeuh tua lai a omte kiang sungah thuman thutak a telsak tak ciang mite in tel in, Peter in lungdamna thu tangko en ciang, ahi hang man tak ngen leng tawh kong hong hi, vantung tawh hong hi. Hong hon tak ciang tua mite in aw hi mawk maw ci kisik in ah, tua hi leh kote bangci mawhna mai thei ding? Mawhna mai ci tak ciang mawhna mai lo peuhmah vantung gam tun thei lo ahi cianga, bangci leh ko vantung gam tung thei ding cihna tawh a kibang ahi ve. Tua hi leh Peter te leh sawltak tawh ko, tua hi leh bang ko mawhna mai thei ding ci. Tua na thah na mawhna tawh kisik kik un la, Kisik cih tak ciangin ah thu um ding tua, i thahpa thu um ding. Tua khit tak ciangin ah tua mah tuiphum un. Tua hileh Pasian piak Kha Siangtho ngah ding ci a ve. Tua hi ciangah tua mawhna kisik kik a Jesu Khrih min tawh kituiphum leng mawhna mai ding, Pasian Kha Siangtho ngah ding hileh mawhna kisik ding Jesu min tawh kituiphum kei leng i mawhna mai dia. Hih khawng pen sang zong kahkah kul lo, khiatkhiat zong kul lo, Pasian kammal hi ven, kitel mahmah lel hi ven. Tua hi ciah Pasian kammal i up taktak leh Jesu min a tuiphumna pen mawhmaina hi, gupna hi, cih Pasian in hong hilh khit nungsang, tua mun khat sang pana i mun khat in ah, no hih pen no zupite upna hi, no hih pawlpi dangte um kei a cih tawh pen lungkakak cih khawng pen tua hi ciangah i upna thu pen tel mahmah ding hi hang. Tua hi ciah online khawng pana in Pasian thu a kigente i lungbuai leh thu ngen ding hanga Topa sawltak Pawlte i thungen pen a tel loten pen hoihtak ngai in Lai Siangtho taih hi ci ei ve. Tua hi ciah Lai Siangtho taih ding hi hang. Zion tate aw, mawk lung hihmawh pahpah le ahih kei leh mawk lungkham pahpah ding hi lo nga, i upna pen thuman hi cih i tel khit nak leh mite in bangbang a ngen zongin ah pen kei ka uppa pen Jesu hi. Mihingte bawltawm cih pen Lai Siangtho sung pian cih pen mah muhna dongah pen Pasian bangzah pha cihna tungtangah pen kei khat bek hi ing. Lei le van a bawl kei mah hi ing, kei khat bek hi ing. Kei sim lo Pasian dang om lo hi. Kei pen a kipatna le tawpna kei a cih khin nungsang. Tua pen mi cih lo Pasian cih khin nungsang. Amah amah in kei bek hi a cih khin nungsang en pen nih pha ding hi, thum pha ding hi cih khawngah i up le pen tua denga Mate lian 18 a neu 8na 9na sunga mihingte i bawltawmte thukham pen Pasian thukham bangin kihilh uh a, tuate um a man hong bia mah mawhna cih hong hi ziau ding hi. Tua hi ciang Pasian in kei khat bek a cih nak leh khat sanga tamzaw Pasian upna pen mihing bawltawm cih i tel pah ding kisam a. Jesu in kei min tawh mawhmaina la un, na mawhna mai ding, tua leh Pasian piak Kha Siangtho ngah ding hong cih nak leh, hih Jesu min tawh tuiphumna kul sese kei e cih nak leh UPC te nial hi lo a, Pasian nial hi cih zong i tel mahmah ding hi hang. En khat veivei pen ei pawlpi hong nial khawng a tuat hi hang. Hih thu a nial khawngte pen UPC pawlpi nial lo, Pasian a nial ahi ve. Pasian nial i cihte pen Pasian thu mang lo ahi ve. Pasian thu mang lote tun nang hell, Pasian thu um mite tun nang vangam. Nih bek om hi ven, kitel mahmah hi ve. Tua hi ciah Pasian nialte tun nang hell, a thumangte tun nang vangam. Ahi cianga Pasian bia veve nang a thumang maw, Pasian cihte amen, halleluiah ci maw, mite i cihte pen amen, halleluiah ci maw. Ei i cihnop, ei up zawh pen ki-um thei mah hi. I up thei mah bangin ah i tun nang pen bek upna kibat kia tun nang kibang lo ding a. Mihingte bawltawmna Pasian thu i up le pen Pasian in deih lo mah man ah hell kitung ding a. Ahi hang ama i thukhun, ama i thupiak Pentecost in a kiphut pawlpi UPC te bylaw maimai ahi lo. Ei UPC te bylaw maimai cih dan ahi maimai lo a. Ei UPC tun ahi tua a um mite pen upna khat ah a Pasian kipawlkhawm cih man hang ei pen pawlpi khat ah a omkhawm hi zaw in, tua a 1940 le cih khawngah a piang tawm pan hi zenzen lo in ah, i upna pen Pentecost ni a a piang pawlpi tua upna hi, i Pasian phuh pawlpi hi cih pen i tel sasa hi hang. Tuni a mission thusasatna tua hong hel nuam hamtang hi ngei. Ka lungdam. Halleluiah. Kician mahmah hi. Ina lasate, Topa aw tawh Pasian min phatna hong neihsak papite Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Ina mission a dingin a tukum sung a hih nuam om leh cia pulakte zong, Pasian nasepna sate, lungkihet lo a, a tawp dong a sem zo, a mainawt zo semsem i hihna dingin ah nakpi takin ah lunggulh hang. Ina zia pawlpi sung panin ah pa, zia Pa Thang, Ngang Thangte pen Pawlpi sungah mission upna kamciam a kidon ciangin ah ko pe, ko mi khat kum khat ai ci-a lung kihet loin a nung kum ciang bang a pulak den khat hi-in ah, Topa in a tuhna hukhai ci teng posak in ah, tu-in ah a lawmnu Vung Boih in ah, Nu Vung Boih in ah hih sawltakte upna Pasian thu thulaingil zaknop mahmahna lungsim nei hi. Denga i kipat a i ngenngen mah bangin ah i tuh khaici pen hun khat ciang hong po hi. Tua ahih manin hih thukhung zaknopna na lungsim ah zong hong suak loh hun zong om thei kha ding hi. Na lungsim bangin ah na suahtak loh hun zong om kha thei ding hi. Ahi zongin ah Pasian tel a, Pasian khat thu, tuiphumna thu i pom leh ama mite tawh nasem khawm ding hang a, ama mite tawh mapang khawm in ah gammial nasepnate ah nungkik lo ding hi hang. Tu-in ah ama lawpna zong nidang sangin ah hong thuk lut zaw in ah thukhung late bek hong zai nuam ta hi. I biak Jesu in ah minthanna tang ta hen. In ah i pawlpi buk in ah hih upna thukhung ah Pasian nasemte tawh pangkhawm in ah khamangthang vei in ah mission na i sep zawh i khah zawhzawh lai teng, hih Pasian in ah a pawlpi ama thukhung tawh hong tonpih ding hi cih tua, kei lam panin ah lawpna ngen behna hi hen la, nungkum mission direct, mission makaipi Pa Zan Kap Pu Ngammial Topa in veina tu ciang a piak banah nungkum sung bang pawlpi pana kipiakkhiat banah ama mimal in zong a hih theih bangin ah mapang in ah, tua dana a hih in ah nungkum kum bei kuan hiam khat tua hun hong uk ah, a chairman sep tungin ah la tomno ka vei mahmah cin tomno khat hong din a hong sak zong pen Pasian in ah a aw sathau nilh in ah a kidinpih man hi. Tua mah bangin ah Pasian thu, Pasian ngam ngai-ah i nasep laiteng Pasian in ah hong tonpih tawntung ding hi cih tua, Zion tate tungah kihanthawn hi hangin ah tu-in, Sia Dam hun tomno sam ni in ah a kizom in ah, Michael Ding lasakna tua teng gel tonkhawm sak ni. Khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Nung February kha pan kha kia mawk in a maw, lungdam ko kha kia in ah nekna tawh nung kha hi in, tu March kha ciang pen thugenna tawh kha kia leuleu maw. Sermon khi pen kilaih hi cih pen i theih telsiam ding kisam hi. Kha kia ciang pen hun zang nuam zong tam, lasa nuam zong tam ahih ciang a, tua ciang a a thuak siam zong kha kisam veve, kha tan zong pen maw, a ngak zoten thupha ngah i cih manin ah tuni in pen thu i gen ding pen hamsa ci mai ni. Pasian thupha tawh pen a gen ding ahi zong, gen ding ahi zong tam hi napi in ah hi hang, pheng in ngen cih khawng om thei in ah, thu pen bang hiam cih leh saguh bekbek i nek leh tam kin thei lo maw. Sa na nek ciah tak bekbek na nek leh pen tampipi gaite. Tua ahih manin ah a guh bekbek na neksak kei un la, a tak zong na neksak un cih pen vaikhak masa ing. Tomcik khat a ngen ing ei. Hun tomno ci maw, sau cih hi lo ih takteh. A masa in ah Lai Siangtho pen kamsangte le sawltakte suang tungah a kilem pawlpi nei uh hi ci-in ah a gen mah bangin ah, tu lai pen kei ka lungsim ah pen bang thu suak hiam cih leh, Ezekiel kamsangte tangthu, kamsangte thugen a tangtun zia ci ni. Kamsangten Ezekiel in, Ezekiel a lian 38, Ezekiel lian 38 a neu 1-na pan ka hong sim dih ning ei. Topa in ka tungah thu hong gen hi. Ezekiel aw, Meka minam le Tubal ukpi ahi Magog gam kumpi Gog mawhsakna thu gen in. Pasian in hih bangin gen hi. Mesek le Tubal minamte ukpi Gog aw, na langah ka pang hi. Hong lehpeh in na khaguah sikawi Kong bulh dengah na galkap honpite tawh kong kai khia ding hi. Ci-in ah hih thu pen tu laitak pen ka lungsim ah lian mahmah in ah bang hiam cih leh Ezekiel, Mekes le Tubal a cih pen, Gog a cih pen tu laitakin ah Lai Siangtho siam secular ten a genna bang hiam cih leh hih Russia kumpi hi ci-in a gen hi. Ciang Tubal le Mesek i cih ciangin ah siksek siam maw. Hih Russia pen tu laitakin ah leitungah pen galvan lamah leitung in ah Kawlgam hi ta leh India hi ta leh ei gimnai ca Asia gam ci mai ni. Le Europe gam khempeuh ah zong gal lamah a kimuang pen le galvan zaw sek tam penpen hi ci-in ah tua pen hih kamsang Hezekiel in ah mawhsakna thu na gen in ah takciang ah kulh nei lo khuapite na sim a ci-in ah a tu lai Ukraine tawh genteh to lengah Lai Siangtho ten a genteh to, gen to mah bangin ah a kiging lai a zaw dia zong muanhuai lo ci mai ni. Ukraine pen tu laitak pen galdanna zong nei lo, galdanna zong a nei lo, kulhte a nei lo ci manin ah kulhte nei lo in ah a hiang sim in galkap tampi tak khawm in. Cia hian Topa a langpang in ah na kipawlpih ci-in ah na kipawlpih na support ci-in ah Mangten na kipawlpih gamte a cih panin ah Gomer ci leuleu in ah en leng. Hih Gomer cih pen leilu lam panin ah hong khang khin ci manin ah leilu lampang en leng Sen gam hih thu hong piang to ding pen Pasian in ah Ezekiel, kamsang Ezekiel tungah thu hong gen to. Hi in ah, ciangin ah, en lai leng Persia ci leuleu in ah, Persia cih zong pen, Persia cih pen tu laitakin ah Iran kamsangte hun lai, Israelte hun lai in ah, ci ni, Ezekielte hun lai in ah Persia ci-in ah, a hiang tu hun tak ciangin ah Iran maw. Tua Iran le Russia te khong kipawlkhop ding thute Topan thu hong gen toto hi cih pen keimah i suttohna le kamsangte hih hilhcianna tampi Bible commentary ci-in ah Scofield te pawl i khiattohna pan i et toto tak ciangin ah hong tangtung to zel hi. Tua in Pasian thu pen nai semsem in ah a khanghang in ah kum a kum in ah gal tam semsem in ah tua ahih manin ah hih leitung pen Pasian hong pai ding nai semsem ta hi. Lai Siangtho gen teng tangtung in ah Mangmuhna lian 16na en leng a neu 11na Euphrates gunpi hong kang ding hi ci-in ah Euphrates gun cih pen Syria le tu lai Iran gam kim a Asia Minor ci ni, tua kim a gam lian penpen, tuipi lian penpen hi in ah tuate zong pen tun en leng pen cu tu pan en leng te i Euphrates dry, river dry kici in ah lui tuite a tawlam ah hong kang in ah khe tawh kipai thei, kantan thei a ciangin ah tua mun a sumbawlte ding sumzonnate zong nakpi takin ah kiam hi ci-in ah gen hi. Tua manin ah kamsangte i gen thute tangtung semsem ta. Lai Siangtho ah Ezekielte i gente zong en leng tun leitung gam tuamtuam kibuaina NATO cih khong ahi zongin ah tun hong piang toto in ciangin ah Russia zong kipawlpih tampi tak hong nei to ta in kido ding, Armageddon kidopih ding nai ta. Leivang ta pen hong pai ding a Euphrates gunpi khe in hong kantan ding hi ci-in ah hih Lai Siangtho in ah Mangmuhna gen mah bangin tun pen tuite hong kang to ta in ah hong gal hong nai semsem ta. Ahih manin ah i upnate khahsuah lo in ah hanciam semsem ding hi hang ci zong kong gen nuam a. Bang hiam cih leh kamsangte thugente pen science le technology ci-in ah tu lai siamna, pilna le siamnate khang semsem hi. Lai Siangtho tawh kilehngah het lo hi. Pawlkhatte pen Lai Siangtho tawh kilehngah hi, science technology pen Pasian thu tawh kilehngah hi ci-in ah kilehngah loin Lai Siangtho gen thute, kamsangte gen thute pen hong tangtung hi zaw hi. Tua ahih manin ah en toto leng Pasian in gal piang ding cih thute zongin gal kidonate khang semsem a. Tua ahih manin ah hih US te khawng ahi zongin ah leitung siatna tuamtuamte tampi tak piang to ding a cihte zong pen i Lai Siangtho in gen thute hong tangtung semsem ta ahih manin ah i upnate khauh semsem in pangto semsem ding hi hang. Upna cih pen bang hiam cih leh Jesu Khrist Pasian ahihna, Jesu min in tuiphumna hih pen Bible doctrine ci-in ah apostle upna bek hi loin ah Bible doctrine, leitung piancil, Pasian piancilna pan a gen Pasian khat ahihna, Pasian pen mi bangin hong piang hi. Pasian pen mihing tawh kibang hi. Pasian pen a tuam om loin ah Pasian in eite tawh kibangin mihing bawl ni ci manin ah Pasian le mihing pen kilamdang lo hi. Tua manin ah eite pen Pasian tawh kibang Pasian bawl sa ahih manin ah upnate khahsuah loin ah a tawntungin kipten ni cih hun tomno khat Hong gen hi ning, tua ahih manin ah i gen sunsunte zong hun ngah ding hamsa ciang lawp mahmah ciang gen ding mah i zon kual zel kul in ah, tua ahih manin ah hih bang hunte ah zong pen thusuak hi lo in ah Topa thu kamsangte tung pan a thu i ngah thute zong gen to zel in ah kikum to zel lai ding hi hang cih hong gen ung e, lungdam ei le. Halleluiah. Kiza hiam, a ngeih lo tawh kibang ei lam tawh. Ina, Sia Dam in ah thu in gen, ken a la in hong sa ning ina. Ina, tu laitak khuahun pen sia mahmah ahih man ken la khat YouTube ah mu in tua ka ngaih leh hoih sa lua ka ciang a. Tua hong san nung e. Hun nai ta ci. Mun khempeuh galkim nam, kido kikapna dim, genkholhna tangtung ta, thu lamdang tampi pia. Tua bang thute hong pian ciangin a lamdang hi kei. Jesu hong nai ta na hi zaw na kiging na hiam? A beisa hun le nite kilak kik thei lo. Topa ading tuni-in bang na sem diam, sanggam aw? Leitung in siatna lam manawh a kip ding hi kei. Na khempeuh beina hun hong nai ta hi. Na kiging na hiam? Thukhenna nong ngak hi. Paulap zongzong nawn kei, nong it sanggam, tuni nong ngak lai hi. A beisa hun hong ngak lai hi. Jesu min thanna ta. Hun tomno hong zang siadam ahi zongin ah, lasate, music tumte, le zangai mite biak Jesu Pasian thupha hong pia ta hen. Inah lawmte cih dan le hunpi pai ma deuh in ci kei ni inah, a pat cil a kong hih toh ngawp hi inah. Inah thungen pen khat veivei ciang inah, kei bang ka hih ka lawp cil lamah thu lim ngen ci ni inah, a ngaihsunsun inah tawpna lamah kei lawpna ka ngen sang inah siate thungen pen a ngaih lamah kisin ning ci inah, nipi khat inah thu Lai Siangtho i thangahna bang ngen inah hi leng, a kik ciang inah i lawp zawkna kibehlap ci dih hiam aw? Ka ngen nopna tua lamte hi lo zaw inah, thu ngen ngen khat pen thu i ngen not loh ciangah a lawp lo dan a kim ngaihsun thei e. Ei pen a tua sang inah i siate i thunget ngai ding inah, ken thu ka ngen sang inah amau tung pan inah bang phattuamna ne thei ding ka hiam ci inah ngai in ah hi leng, i nuntakna sungah kei bang a hoih ahi zong, kei lawpna tawh kei kalsuan ngawp hun zong tampi tak om in, a khuanungah a hoih thu tampi tak om ahi zongin ah, i sepkhialhna zong tampi tak om in, tua ei lawpna bang Lai Siangtho kal khat sung bang ngen ding inah kinging in ah hi leng, tua i ngenkhiat mateng ei suakta thei lo inah, ahi zongin ah siate thunget ngai ding lampang inah kizo in ah hi leng, tua i lawp mahmahna i ngen ni pen kicontrol zo zaw inah, ngen dia i kinging khit ciangin ah kicontrol hamsa cih bang inah i nuntakna sungah om thei hi. Tua ciangin ah pawlpi mite i zuih thei a hih leh ka deih, kong deihsak khat inah, siate zongin ah upate inah, a pawlpi mite Sani ni thungente zong kuamah peuh inah a lawp om ding inah, Topa lawnna ngah ing ci-a teci pang khawng a om dih pen thungetna hi leuleu in, khat veivei ciang inah tua ei lawpna ei Topa ompih lampangah ngen lo inah, ei Topa hong hopihna pen pawlpi kisapna lampangah i ngenkhak ciang inah mihing lungsimah lunghimawhna zong om thei inah, tua lam sang inah, aw, tuni lamna Kha Siangtho hong ompihna ka sungah tua om, tua nuamtak ei, tua bangah ka gamtat, tua bang gamta nawn lo ding cih ahi zongin ah i nuntakna kikhelna le Topa ompihna lam inah i thu ngen leng pen, miten Pasian hoihna mu zaw ci ding hiam, miten lawpna ngah ci zaw ding hiam khat a om inah, i veina le i deihsaknate i ngen ciangin ah ngen siam kei in ah hi leng, mite a ding inah lunghimawhna om thei ahih man inah, ei Pentecostal laite bang kha lamah i lawpna, ei lawpna Topa ompihna i ngen ciang inah i ngen khialphial zong inah, lamdang lo inah ahi zong inah, a midangte a ding dan khat a i ngensak ciang inah pawlkhat na lunghimawh thei ahih man inah, Topa hong hopihna, Topa kha sungah hong mawkaihnate i ngen ciang zong, Topa tungah zong ki-ap ding hanga ei ci le sa mahmah in zong, tua dana ngen theih ding inah hanciam ni cih tua pulak hang inah hunuk inah tuni lawmte cih dan le, nuamsa mahmah ing ei, hun tam inah. Kei pen tuni dong mah inah a lawplawp hi inah hun tam pen nuam a sa tawntung hi inah, tu inah hunpi pen samto ni inah, siapa hong ding henla, nek khawm ahi zongin ah, a tawp dong a man hunte hong lensuak ding a, i vekpi in ah Halleluiah sagih vei tawh muakna sapna sagih vei Halleluiah ci ni le. Halleluiah, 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 Halleluiah. I vekpi in thu ngen leng uh ting. Hun tampi pai na sak vua le a tom nadin thu ngen ni maw? Thu ngen bangbang Topa'n hong pia pahpah ahih manin lungdam huai in ah vekpi in ah thu ngenna Lai Siangtho tuni a kong tangte sim, hong sim vat ding in ah Paikhiatna 25, a neu 8 le 9 sung sim ning. Paikhiatna, Deuteronomy, ai tam maw? 25, 8 le 9. Amaute lakah ka om theih nadingin kei a dingin biakbuk khat amaute bawlsak in. Biakinn le a na zat ding tawh kisai-in na tunga kong lahte khempeuh kituakin nang in na bawl ding hi. Khatvei sim pha lai ni. Amaute lakah ka om theih nadingin kei a dingin biakinn khat amaute bawlsak in. Biakinn le a na zat ding tawh kisai-in na tungah kong lahte khempeuh tawh kituakin nang in na bawl ding hi. Pasian kammal i simkhak i tanchin thupha hong piaksak ta hen. Na vekpi un ki-apin thungetna nei leng ka ut a, Pasian thu pen Topa kha in hong ompihte nuamin zong kigualzo in ah zong, bang hiam maw, thugente zong nuam kisa in ah Topa kiangah deihtakin ki-apna thak nei phot ni. I vekpi in thungen ni. Topa ka lungdam hi. Tuni Topa Pasian maw, halleluiah. March kha ni 6 ni Topa, 2022. Topa Pasian aw, service Topa, kha thak Topa Pasian, March kha Topa Pasian aw, kha thak nipi masa hun hoih takte nong ngahsak man ka lungdam hi. Chairman-te zong nuamin Topa, halleluiah. Teci khante, lasakna khempeuhte, praise and worship-te khempeuh nong zawhpih ka lungdam hi. Tuni in Topa sermon le nangmah i Topa Pasian aw, halleluiah, sisan le Topa taksa phawkna, nang kong phawkna uh zong bawl ding ka man ka hunte uh ah na Kha Siangtho nong kithuahpih a nong ompih nang deih in le tuni na tate lakah Topa nangmah nong kithuahpih kei a le kote ot mawkmawk kideihsakna mawkmawk mawk napi ahih manin Kha Siangtho masa hong delh a nong ompih nang deih in ka hun ka vai ka nuntaknate uh nai kuam Jesu na min siangtho a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. Lungdam ei le, vekpi in tu kik ning ei. Nek khawm ne dite khawm zong hong tung kim gai in. Tuni bel zong kizem, kinak zem pian ning in ah zong thu zong hong sau thei. Kilimgin cihna hi maw? Limgin mahmah ing, ahi hangin ah thu tom gen pen zong thupi in. Thu hong kiat kei la, la zong hong kia thei. La hong kiat kei lamna zong hong kia thei. A dang hong kiat kei le ciabaihna kha zong hong kia thei hi lel ei pen kha tawh kalsuan hi ciang maw? Tua bang dan hi ciang bangmah lunghimawh huai om lo. A leitung pen bel tuna hi a, hih pana pai kha a, i tupna tung lah dih khat bek om kang maw, tawh vive tong pai hi nu cina. Kikhakkhak zom sap lo ding man lunghimawh kei un la, Topan hun hoih takte hong ngahsak in cidam le lungnuam takin biakpiaknate zang thei dih a, Topan leitung pen hun sia kei ci leng a hai paupau tawh kibang dih hang a, hun sia tampi tak kawmkal ah Topan cidamna hong piak lungdam huai ka sa a. Den in ah mission director pa in ah thu hong gen gawp in sum dong dih sak a, sum dong het lo in ah sum i don nadih a, tha hong piak nadih a, gammial veina, thuman thutak veina dih thu hong gen in ah a dan khat mah dih pah ziau lel a ve. A Sia Dam zong teci khan in tete hi a, Michael ding zong a kawm lakah Nu Cing Boi ci dan nong hoih kiaukiau ve mate. Nu Cing Boi kikhawm lo ve zana a supervisor pa ka hih kiaukiau in cih man e sen mahmah zang. Dehtaka pilna pinia pia zel e. Tua bang dan khat ahi in ah Topa in ah thupha tampi tak hong piakna tungah tuni in ah hih laitakah chairman pa zong a cih mah bang nasataka kicontrol a cingkam mahmah khat ahi a. Tua laitak cingkam i sak leh a ki hong suak ngial tak leh kuamah thuak zawh dih ken maw. Tua a gial hong suak phot leh lungdam huai mah man tuni in ah Pasian thu ahi bang dan a eite kuamah a ku lo dia, ei lei a ding thei dia Topa nong deihte ang Pasian hehpihna pata. Tua man tuni in Pasian nasepna lianpi tak mai i tawh tung dia tuni a kong ka gen nop thu pen biakbuk thu in ah thupi ka sa, biakbuk lamdan ding khawng a gen a siangtho biakinnpi cih tawh tuni in hih laitak i thu bulphuh mah tawh kizui in thupi ka sakna Lai Siangtho mun hong teel ka hi a. Tua man tuni in ah a masa in ah eite pen leitung mi khempeuh kiangah pai-a lungdamna thu bucing a tangko dia Pasian Kha Siangtho cial ngiatte hi hang. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho cial ngiatte hi hang, mite hong cial hi lo hi. Tua manin tuni in leitung khempeuh i pai zo khol kei a, leitung khempeuh cih thadah i pawl sungah, inn sung na lengah lungdamna thu bucing pen tangko diak sak mahmah ahi a. Ahi hang tuni in ah Topa'n eite hong sawlna, hong teelkhialhna pen, thu laigil pen thuk mahmah hi cih pen i theih ding ka deih mahmah hi. Tua man tuni hih laitakah thuman thutakte eite in theih ding Topa'n hong deih bek tham lo in, tua thuman thutakah eite kip ding Topa'n deih. Kha lamah picing takah upna, thuman thutakah la lamah thu ah kalsuan ding Topa'n deih hi a. Tua man tuni in ah eite innkuan sung na lengah i vekpi in ah innkuan kimin vangam tung ding maw, tung lo ding maw cih zong amah khanciat a nei het lote hi veve a. Ahi hangin ah eite bel hi leh leitungah thu um mi khempeuh, ci mai ni in ah Trinity um, To thum gawm a um khempeuhte kiangah lungdamna thu a tangko ngiat dia Topa teelkhiat saptuamte hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua midangte Trinity umte biaknate i sum a bang hia i taih thei kei a, tuate zong pen i sumol thei tuan khol kei a. Ahi hang ei upna, ei upna tek hi mah ta leh tuni in biakinn ah i pai ciangin ah leitung dan ah eite kihanthawn ding Topa'n hong deih ahi a, khat veivei lah eite thuman thutak a mute, thuman thutak a kemte, thuman thutak tetti a khan dingte i hih hangin ah pulpit sungah piakkhiatna sawmnate zongin, sianthona ahi zongin, khamtheih huihtheih khawng i gengen tak ciangin ah a maizum huaipi tak mah ding tawh hong kibang hi. Bang hang cih leh thuman thutak thei pawlpi in ah tuate bang a gengen lai ding hih pen a lauhuai mahmah dinmun ah a ding lai hih lam zong ka kithei a, ka lungsim sungah ka kisuangtak mahmah a. Tua man tuni in ah mite in ah, bang hia online a lengah a zak theih ding zong thu a kigen thei tuan khol lo hi. Ahi hang bang hang cih leh eite i upna pen i tel a, Paul in ka uppa ka thei cih bang thei mahmah ahih manin tua hangin eite a hangsan i hi. Tua man mite in ah John Kapu cih mah bang dang in ah, pawl dangte in ah eimah tute, Jesu min tawh baptisna, Jesu Pasian cih khawng gen leng in ah, UPC te upna i cih bang dan mah in a khia uh a, mite upna pen a bang hia neu bawl theih leh mite upna pen bel bang hia va suih neusak theih ding zong i ken in sia lang in ah 37 211 khawng pen simmawh gawp dia kei in lui khawng a cih bang dan a, a pawl dangte hong simmawh dan ding hi lo in ah, ahi hang thungetna tawh deihtaka pansan i lak dia thupi ahi hi. Tuni in mission khat na khah nading un ah, hia kha khat teng khat a kicial ahi a, tu laitakin a sumkhekna pen 1800 bang in ah, 1600 kimkhawm nei le cin a kicial zo hi ve aw. Halleluiah. 600 lawn kha vat le. Ai ke mi li khawng nga khawng 100 ta dong zenzen leng maw. Sagih khawng in ah 100 ta dong leng mi kum khat a cial zo hi ang ei guai. Na nik lo puite uh, Ka ngaihsutna khat om e. Mission hun hen la, i puan a hoih tek khempeuh tek pen silh lo ding, pua lian ding. Tua teng deihtakin Pasian in peh ap le, nupite mana hoih na kisak penpen uh leh, hih bel ngaknu lai leng zong sual kei va kei cih a ciang kicem da teng pua in, tua teng Topa kiang ap lian leng cih khawng ngaihsun tampi tak a kicial zo dih ve aw. Nupite bel hangsan thei mam kei bel, khedap a thak khawng ka bulang tawm manman khawng ken lei mu thei lele. Puan sut khawng pen hamu khawng in sut kha khawng mu thei veng aw. Mi nong piak khawng bangte maw. Tu bang dan hi na bangbang ta le, a nek uh pen za le cih tungsia bang hi ve aw. A hoihte maw. Evangelist khat kum e kha nih. Nipi sima zong teng lo, kum khat a khat vei nih vei na ten bek dih uh. 120, 50 bang na lei uh maw. Mite kha nih sung, kha thum sung a kicial zo ve aw. Khauh pai ei maw, tute khawng ki-ut mahmah ngei. Nuamsa i ngei te bang dan maw. Guai kipia kha zo leng maw, kipia kha nuam peuh leng maw. A lamdang mahmah i tung a om om to hi ei. I kei ka silh sangin cin, Kawlpi a biakinn, Tahan biakinn a, biakinn lam na dih ka don laitakin kei lah ka sanggampa khambuai khat kem, leilaka kikhuk gawpin, leivui tawh kidima ka din to a, Jehovah Jireh la, lusei la ka sak leh, lawmten bel puanza hi cia khawng tawh, puan a dim sum le pai zong 600, 700 val hin tu laitaka a kingah, 600, 700 bang thei nawn keng e. Ina Phaiza biakinn mah kilam zo hi ve aw. Minute nai lang zong kei tun pen. Tunin Pasian a dia na sep nopna ka le na nai khat thate ku ong paipih sin ua. Mi 10 bang cial zo vak a hi teng na nai tha khat tek tawh, nai khat tha tawh mi 10 cial zo diang e. Na sem bangzah. Tua man tuni-in ah Pasian nasep dih pen tuni-in deihtak a nakpi tak kihanthawn ding. Bang hang, leitung a beikuan dih hi ven. Topa'n hih leitung pen sawt ve om ding Topa'n zong deih kei inteh. Hih leitung ah hih America gentheihna hong tun ma-in Topa'n a mi siangthote hong la kha dih hi. Kei ka ut dan pen kei Jesu leng ut veng aw. Jesu lian dih in ah hih biakinn a kikhawmte pen a to khat tuni a la dih cih khawng zel dih, deihtak a la zel ding. Tua ciangin Kawlgam a te bang ngak dih in ah visa le hong pai hun dih khawng. Tuate ei a leng dihte in ah i sum pen mailam khak zel dih e, a leng dihte in ah. Tua ciangin a deihtak a hih sungah kum khat a bangzah ve lepchia dawn dih a hih laitak om dih in ah la ziauziau, kei Jesu leng tung tu ci dih veng aw. Jesu ka hih loh hamsia sap keu cin maw, thei kangin tua bel ei thu i kici i gen mawkmawk maw. Ciamnuihna ci bang na ciamnuihna hi. Eite pawl i ci pen UPC, United Pentecostal pawlpi hi hang. United Pentecostal pawlpi a kici pen United a kipawlkhawm, Pentecost ni a kha ngah khempeuh a kipawlkhawm cih pawlpi hi. Tulaitak nam pawlpi zong hi lo hi. Beh le phung pawlpi zong hi lo hi. Ei Zomite pawlpi zong tuan lo hi. Pasian thu mah Pentecost ni a Kha Siangtho a tang khempeuh pawlpi ah a dingte ahih man Pasian hehpihna ka phat hi. Halleluiah. Tua man hih pawlpi sungah i om tak ciang mi hampha mahmah hihnate ka thei a ka lungdam a. Ko hia Sunno tawh ka giahgiah lai, ma uh ei ta 2800 le lawmten nai, ta thong kuza 21 a ci bang na, 2018 le 19 kikal hi tam maw. Hia AID nitumna lam hi cia, nitumna lam a kha khanlawhna nasak hong tung hi na. Kum khat sung bekbek teng 10 le teng 10 val khawng UPC hong suak e. Tua pen ni khat a a tuatute, ni khat a UPC hong suak 3000. Khawng dan hai ve. Joseph zong hong gengen e tawlkhat maw. A lamdang mahmah a khanlawhna hong tung in ah. Tua cianga kha baptaina ngah pen 300 le 400 kikal. Jesu min tawh baptaina pen 300 le 400 kikal ni khat a, a pa sina kihawm hi ta ci ne. Tuzah dongah khanlawhna nasiataka hong tung in ah tawlkhat sung bang Pasian tu laitakah eite pen tu pawlpite hi a, Paul in ah Jesu Khazih sungah Judah mi om lo, Gentile mi om lo, Greek mi om lo, sila om lo, sila lo om lo, numei om lo, pasal om lo a cih laitak a khawng ka ngaihsut in tuni in ah ei pawlpi sete pen deihtakin Topa sungah nuntakna thak kha thak tawh a kalsuan ngiat dia Topa nong deihte ei lam ka theih in ka lung a dam mahmah. Tuni laitak a den in a hia Zen ka pu gente zong hia Zen vive tawh kithuah ing tuni. Tute gente zong tute gen mah eu tawh a gen gen a sawm hi. Bang hang hiam cih leh hih upna a man pen i gen loh khong a mite nasiatakin hong do in deihtakin i beiphung i ankuang sawkpite na le hong do i ve. Tua man tuni hih thuman thutakte sungah deihtakin kalsuan in Topa hong deih hi. Tua dong kha lamah a picing semsem ding a kalsuan sem ding Topa hong deih hi. Dena kong gen mah bangin a sawma khat biaknate, biakpiaknate, thungetnate, khamtheih guihtheihte ci khawng gengen hun ahi nawn lo a, kei a piangthak taktak maw, Topa Jesu hong pai leh ka ready sa maw, a ready nai lo maw cih pen tu hun mahmah hi ta hi. Lam leitung bang hi leh, lampi bang hi leh i khualzinna pen a mongah a dang a ding ta hi hi. Lam tawpah ding ta, lam i kalsuan dingte a maban a tam thei nawn lo a, tunin lam mongah a dingte ahih man in zong hih teng deihtaka i theih ding ka deih mahmah. Ei pawl pen Topa sungah tha la-in nuntakna i ngah theih nadingin ah deihtakin hih gam America, leitung gamah UPC pen gam 193 pan 95 kikal maw, a ki-om ahi ve. Tuzah dongah khanlawhna sak kong tung in ah, mite in ah i upna pen thu hong sim lo vang, eite pen Pasian Kha Siangtho in den a gensa mah banga tanglai peka genkholhsa Kha Siangtho hong kibawh deh zawl kamsang zawl khat vei ni in ah, a hia, zan mahmah hia, Evan Pau zong pai in ah, i kha hong sim nuam zel amah bel, thutak puak dede taka thapha dong pe ei bel kha sim dan a ngaihsun in ah, amah deh taka gen zel a. Joel in ah a gen mah bang, mi khempeuh tung kha ka bun a cih hun ahi takpi ahi a. I nuntakna Topa sungah kha buan, Kha Siangtho vangliatna tawh eite nuntakna a kisimto dia Topa hong deihte ahi hang. Tuni in ah, ei upna pen theih ding a Pentecost ni a, Topa Jesu hong thawhkik zawh ni 50 ni a Kha Siangtho hong kibuat tak cianga, Kha Siangtho in ah a sisan tawh leisa amau a umte sungah nuntakna nei a, tui Kha Siangtho ngah kamtuam pau a, Jesu min tawh baptize a, tui le Kha Siangtho tawh a suak kik teng kipawlkhawmna na hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua thei lote a dia amau pen, 45 kum, 1945 kum khawnga pawlpi a kiphuan a ngaihsun ahi a. Eite pen i tawkheng sah mahmah hi. I kilamna pen Topa Jesu sungah hi a. Hih suangpi tung ka pawlpi ka lam dia, hell a khua kongkhak in zo lo dia cih ngiat pawlpi. Jesu Pasian a sang ngiat, Jesu min tawh kibaptize, ama Kha Siangtho ngah, ama a silh hi a ngah, a Kha Siangtho la ngah si, silh si. Tu Pasian sungah eite a nungtate man tuni laitaka hong pai pawlpi mi khempeuh aw, i nuntakna pen a lamdang taka Topa in eite hong teel hi. Mite lak pana hong teelkhiat ngiat ahi hi. Kei zong hih mah thu ka theih lai khawngin kuaman hong thusim tuan lo hi. Ka gen ngei mah bang ka pianna pa na leng in ah, a leitunga inn luahza na leng ngah lo zah ciang dia hong cih ngei khat ka hi a. A hiang eite in vangam, vantung gam inn luahza ngah khit hi ciang lei a, hih them kha, Topa kiang, ka Pa kiang, Pa, khatvei ka lam khat uh e. Ka lam khat uh hih Lei bang hia, ka lam khat un ah i neihsa tengin lei zo lo hi, ka ci a, el mahmah hong sa dia, a si le sa in ah hong muh takteh. Ahi hang tuni in ah eite pen i lampi pen tawntung nuntakna, khamkhuapi a lampipite in Pasian ei pi nai phat hi. Tua in ah eite pen a siangtho dingin Topa in hong deih hi a, a siangtho Pasian in ah Moses tungah thu a piak tak ciang, bang hiam ah, kei om nadingin, keimah ka ten theih nadingin ah inn na lam dih uh ci. Na lamdan dih uh pen keimah kong muhsak bang tektek in, keimah deihna bang na lam dih uh a, keimah deihna bang na lam kei uh a leh kei teng nuam lo ding na cihna hi ve. Tuni in sanggamte aw, lengna khat peuh i neih dih takteh, hei lengna hong pai vak, ei na vante tu ci kei uh a cin, hong tupak dih na leng i van khawng inn sunga a ninte na leng, i sitting room khawnga i daipa paigop khawng na leng pen a muh dih dah hi ve maw? Amah hong leng na pak dih ahi ve. Ahi hang Topa ten nadingin, Topa dah i tungah thu a neih theih nadingin, eite pen kisiansuah a, Topa deihna bang, Topa deih bang tektek, Topa in hi a cih bang, Topa in hoih a cih bang dan a i kilam a ngai ahi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni note pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi na hi uh ci-in, Pasian Kha Siangtho ten theih nadingin ah, a Pasian Kha Siangtho ci-in, Pasian kha nin ten nading ci lo ahih ciangin a nin peuhmah sungah ten thei lo hi ve aw. Tuni-in a siangtho Pasian biakinnpi cih zong eite i thubulphuh ahi a, a siangtho Pasian biakinnpi ci-a thubulphuh pen tu kum 22 kum a bei tak ciangin a bei dia a kithubulphuh hi lo-in ah, i khantohna dia thubulphuh hi ei. Topa'n minthanna tang ta hen. Thubulphuh cihte pen kum khat bek a mang dingin kingaihsun kei sun. A tawntunga dia a kimang ding thubulphuh ahi. Ningkum Jesu lianbelsak un cih pen tuni-a ningkum bek mah hi lo, tu kum zong, hong pai lai ding kum zong Topa Jesu vanah hong lenpih a, meitungah tuan takte amah a liansak penpen ding, tawntung nuntakna tun takte a lian pen ding, amah bekin thu nei ding hi. Halleluiah. Amah bekin thu nei ding, amah bek Pasian nei ding a, hong la ding pa amah hi a, amah bek thuneihna sungah eite a kalsuan ding hi. U Suan Kham na a phuah, a la phuah zong ka lungsim sungah Jesu bek cih pen last a, Jesu bek, Jesu bek in thu hong nei ding, midangte'n thu nei kenteh, ci-in ah mi siangtho lak ding mah dihtak a phuah ahi hi. Tua man tuni-in ah eite nuntakna, a siangtho nuntakna tawh kizem ding Topa, kizemna mah zong Topa'n kizemna hoih hong deih hi. Dia, papi, Zion kuate ci dia, matute hong hi takte, khat veivei thupi taka na om takte na puan uh a sutin a kibang sung sit vo. I hamphatna maw? America te takte puan a kang sil dih ciang a kang kinei kai te. A san ci le a san, a eng ci le a gial ci le, sa ang gial ci le zong a kinei hi ve. Santa Claus puan ci leng zong hi laitak patuam hong silh dih lai vo. Halleluiah. Tuzah dongah a manphatna gamah ei a om hi hang. Tua ciang tuni-in eite kizemna ah mite in ah hoihtak a hong muh tak ciangin ah taikawm valval a hong sim thei ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Bang kua ning 18 kum mai hia? Hia, Indianapolis i pawi sim a, i pawlte pen kithei mahmah ciang sunu bang bel a Oneness kong tama ciang khatpa bang Oneness a ci a mawtaw muh tak ciangin hi nang hi kua cin kia hi a ciang tak pen kisa ten man kizaih, a mawtaw na leng man kizaihpih ve aw. Sunu mawtaw tu pen mele na hong pai pastor pa khat hi lai ve. I pastor te na le hong kisak theihpih ding. I Pasian na le hong kisak theihpih ding. Kizemna, upna, sianthona, thumanna, cihtakna te eite kizem ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih pen thupi mahmah hi. Kei gen sang Pa Dal Lian te pawl pawh gen hen la, Zen Khup Tuang te khawng tun hong tu nuam phial dih ve aw. Gen nuam mahmah dih ve. Hihte khawng. Tua man Pasian thu a kisik pen a hoih lam i gen takte nuam maw? A sia lam i gen tak ciang nuam khol lo in ah, i kihawmthawhna khawng i gen tak ciang ah, hih pulpit khawng ah i kigal taitai khawng nuam khol lo ve. A yang i kigal tai taktak ciang, i kideihsak tak ciang ah, hih laitak i deihsakte bekin za in, i deihsakte in za lo cih zong om ci lai man tuni in ah. Maban limci tak mah i nei a, gospel kuan ni khawng a tuamtuam ni a. Gospel pe tuni, tena Zion Kapu a gen bang, Kaplei veng pen nidang a ka bulphuh mahmah khat uh zong ahi a. Tua lau ken kihta ken ka cih la ka phuahna mun uh ahi ve. En ta sia khente, huai ta. Tawna ai ta maw, tute pawl tawh puak in, tua bang dan takte ken zong a leh lamah ka na pa a. Lau ken kihta revival zong ka lo tua laitak a. A biakinn ah Calvary Hospital hong in a. A biakinn uh pen leilak ahih ciang a. Kawt gawp e, kawt ci mai nin nip gawp. In, hong kiphat leng e. Tu laitak a Tahan kim a ngaknute in pen kei puantual silai a vak pen. Na puantual, dam gen liang nin, na puantual a lawng khat hi pen ko ka kidem uh ci se. Bang hang? Pasian in kei hong zem takpi ahih ciang a maw, a puan le lawng khat le hong thupha ngah ding ci khawng a ngaihsun pawlkhat na om takpi e. Tu laitak deihtak in om in ah, Pasian nuna tu pan in ah, Meula ka lanu tawh leng phei in nuam mahmah, Meula bel ken baptize keng in mi pen 70, 80 khawng bang baptize in, tuate sia khen zong tu laitak baptize na pai in, naupang hihte gualgual hong pai gawp in na hawl gawp e, no naupang ta pai. Cei lo lo naupang ho ta no ci gawp e. A kibaptize ut ci ta ut pong mawk maw. Ci bang dan tuni in ah kalsuan ka hi vua. Tuni in tu laitak bang ah amah pawlpi in bangzah hiam khawng a om hi napi in na bei khin in tu na kiphut kik ding ahih man. Tuni in i nasepna tu laitak zong ei nasepna Topa nang a hong musak den Pasian hehpihna phat hang. Halleluiah. Zan in ka zak lo ke Joseph ia. Tute zong mun thum a sawksak a le sian hoih in ah. Kaplei veng ngah ci. Amau tu laitak a siang siang sak in ci tu ngah. A sian hoih pen a pai thei nai lo hi cia, sialbaw khat a sawksak a tu ngah ci in ah. Tong ka lungdam mahmah tuni in ei thei hi ta leh, ei thei lo gam hi ta leh. Mun nang mangvom ngamkangte lak na leng a sem dia Topa hong sawl a leh i neihsa i hih theih zah tawh Topa gam a din mission khat hi hang. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua pen Topa ahi. Dena ka gen bang ei pen ei mite bek, Saizang pau bek, Teizang pau bek cih khawng, Vangte pau bek cih khawng ta eite a buai hi lo hi hang. Eite buaipih pen Kha Siangtho hi. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho hong sawlna ka le. Halleluiah. Halleluiah. Nek dihte nek ngam hi, i tan dihte tang ngam hi ve hang aw. I sil dihte sil ngam. Topa in minthanna tang hen. Topa deihna banga gamta, Topa sawlna banga, Topa cihna banga i kalsuan kei a leh ei cia phiata kalsuan a gentheihna haksatna hong tung zel ahi. I theihsa mah bang Lot bang maw? Lot tenkuan pen vantung min kai kha liang e. Pai kha un na suahtakna un ta un ta leh amau Sodom le Gomorrah a na teng uh. Neihsa lamsa u le nau ci dia maw, meltheih tampi tak a nei khin a ciang uh a, tu laitak a na khuasa uh nuam a sa mahmah hi ve. Zanggam ahih ciang amau nuamsa mahmah e. Ahi hang pai kha un ciang kan kai kha in kuan uh a, nunghei kei un ci. Pasian pai kha dia sawl, nunghei lo dia ci. Pasian cih lo dia ci takte a zi ci khuam suak pah. Na suahtakna nu mual tungah taito un ci. Mual tungah taito dih pen Joel pen naizawina ko meikuangte kal le meikuangte nong pha kha dih ahih manin ah Joel zong khuapi khat ah tua pai nung ci-in ah Joel a va tai uh. A tai tak ciang suakta mah uh e. Ama deihna bangah thu a gel takte, ama deihna bangah a tangtunsak tak ciang bang ci. A tanu nihte tawh Zawltak nei. Moab le Ammonte pupi a pianna hi. Ammon le Moab kua tu ciang donga Israelte a dia a khantawn uh a, ci mai ni, a tawntunga a gal dite uh Moab le Ammon mite suak hi. Pasian deih lohna bang i kalsuan a, Pasian deih lohna bang i gamtat a le, Pasian thu thu a i nuntak kei a le, i nuntakna pen siatna lamah a man awh ahih manin tuni-in hoihtakin, lauhuai takin tuni-in ah i nuntaknate kikemin Topa kiangah nakpi tak ki-apin Jesu min tawh hanthawn ka hi. Topa'n minthanna tang hen. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in Israel mite a tawntunga dingin ah deihtakin ah a gal ding un ah tu Pasian thu a man loh man ah a gah te tuni-in gal in san a do ahi. Tua man tuni-in ah eite pen Pasian biakbuk a lamte hi a, Pasian biakinn a lamte, Pasian biakna tenna biakinnpite ahih manin Pasian cih bang, Pasian deihna bang, Pasian thu bangin, Pasian in hoih a sak bangin tuni-in ah i nuntaknate a kilam dingin Topa in hong deih ahi. Tua man ei Lai Siangtho cih bangah i nuntak ding pen thupi mahmah hi a, eite pianthakna ding Lai Siangtho hong theisak in, Jesu Gumpa Topa la san dan ding hong theisak in, i pianthak dan ding, gumna i ngah dan ding lampi a man hong hilh dikdek ahi a, Pasian biakinn a siangtho, Pasian biakinnpi dia a manpha dia Topa in eite a kilam dingin Topa in hong deih hi. Vantung i lut donga eite gumna i ngah theihna lampi tuni i Lai Siangtho sungah om banga a nungta ngiat Topa in eite Pasian hehpihna ka phat hi. Tua man tuni-in ah mite in dena gen mah bangin ah, ei hih pawlpite upna, UPC te upna cih bang a ngaihsut hangin ah eite pen tuni-in thuman thutak lencipin tua thuman thutak sungah i nuntak ding ka ut mahmah. I gen ciangin ah tuni-in ah, bang hiam, Khristiante lakah Trinity le One God upna a nei lam nih a paite hi a. Tua man ah sanggamte aw, hih thuman thutak Pasian, Jesu Pasian hihna lampi ah a tawn khinsa eite a mawkna in ah taisan het loin thunengno khawng peuh tawh i kilepkhak a i taisan hi a lauhuai mahmah hi. Khana ka seppihte zongin, i pawlpite zong, pawlkhat zong hih ei upna panin pialkhia a tai zong tampi tak om a. Tua man deihtakin ah tuni-in ah Paunak Lai Siangtho in ah thuman thutak lei inla tuate zuak nawn kei in ci. Not for sale. We are not sale. A Mangpa hong pai tak ciang a heh mahmah ta kai ve. Kaptelte khat, kaptelte khat in ah, a tate, tua gamta ngeingai kei sung te tang Kawlpau in hong tai leng heh mahmah ding no cin. Tai ve le cin, en lamlam in, dawre a ci a ci bang dan a. A heh mahmah ta kei ngei, deihtak a, a thuman a gen maw lua kisa, Mangpau tawh, Mangpau a, Manggam a omnate a, a Mangpau mah a thuk dan a hong ngaihsun e. Zan a zong Mangpau tawh lawmten thu hong gengen in ko zong nuamsa veve. A hiang ko bel, a hiang zaw Daniel in teti hong khan takte bel, ken ama pai pia zeng a sang ka khitui mal khat bang luang, luang niang luang sam maw. A hiang a, Joseph in thu hong gengen in nau piang tu kong lai ta dingin kawl thei nawn lo kap mai e. En amau thugen a biakpi theih lo vang amau na thei sin sin lai cia maw. Tua man tu nei zong Topa thu gen, thuman thutak thei sinsen te manin, eite na hih thuman thutak pen i leisa, i ngahsa te zuak nawn loin, eite na zuak sawm nawn vet lo ding. Thuman thutak kip ngiat in Topan thupha hong pia ta hen. Tua man tunin i kizemna cih zong, deihtakin Topa kiangah tu deihtak a kizemna bang e. Pawl dangte khawngin maw, a samuh tanin, a samuh phiangsakin cih khawng pen na zat lo ding ka deih. Numei samtante pen Khatvei ni-in ah Sia Suan ni ah a gen kha lel a cih bang dan a, tu bang dan sap kei maw, tu bang dan hong gen kei vangin ah numei gina lo a kingaihsun a samtante. Ei pen bang dia i lukhukhua hiam cih leh, Korintu masa lian 11 neu 4 ah numei thungen, thugen ahi zongin a lu, a pasal zahtakna, a pasal bek tham lo, a pasal tunga, a pasal pen Jesu Khazih zahtakna a lu sin en cih hi mawk ahih cianga, tun a leng tun Topa kiangah deihtakin tha lai-in ah i gamtat i kizem dante hoihtaka kizem dingin ka lunggulh mahmah hi. Dena kong gen, Indianapolis a UPC te pawi a ka pai ua, UPC te pawi a pai a, a kithei, amah kithei lua, a pa mah a dei khat a, Tuiphum te in amah te bel lawng pen teng nuamte teng, a sam kilsak nuamte kilsak e. A samtan nuamte sam in, samtan in nuam taka amah om sa suakta tawh kibang e. A hiang ei suahtakna pen kha sung ahi hi. Halleluiah. Kha sihna Topa deihna mah i gamtat a kizem takte i kha suakta hi ve. A tu-in ah dial khim lote bel zong i mawhsakna ken, hia dial khim lo nong paute na lawmte khempeuh in hong khimin no a khim lo a na mute na lungsung uh bel i et loh hanga, ei, ma nun khim kei ci bel ko zong a pasalte na hai pen zongin na thei zong ei, dial khim kei ei ci khang. A hiang tawh ei upna khat ah i zat khat hi maw? Biakpiakna ci Topan hih Cingno mi zong hih dial tawh deihtak inn sung siansuan la thupha pian lecin Topa na galte hong zawhpih ding ci-a a dial na leng Topa thupha hong piaksak hi. Halleluiah. Bang hang? Paul uh pen na a sep laitakin ah, Peter te Paul te na a sep laitakin a lim uh a dam. Paul uh bang a kawngakte, a mainulte, khakin mi cinate tung koih a dam ahi ve. Pasian vangliatnate i muh nading a ei a gamta nuam bek hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Dial khim maimai nuam hi kei hang. Topa deihna banga a thu mang tawh ka cih leh paipa ngeungeu a ci bangte bawl liang ei, Topa minthanna tang hen aw. Sanggamte aw, tuni-in hun tawp hun a nunga hun a bang e a kan kil ah a mongah a dingta ahi hi. Eite nuntakna pen khamuanna mun hi nawn vet lo hi. I khualzinna pen tuni-in a tawp dekdek hi ta a, nang mahmah zong tuni-in kingaihsun lecin na nuntakna sungah Topa dia nuntakna, Topa deihna banga a cih pen, a picinna pen ei i theihtheihte mah kihanthawn leh, Noah bang tembaw in tuicin pan na suaktak nading a sanna, a vai a dung, a sanna tong 30, a vai tong 50, a dung tong 150 tun na dam ding. Na zat na lamdan ding pen kultal tui tawh na zut dia, kongvang khat bek hi ding, paden pau zong khat bek hi ding a ci a. Tun laitakin Topa thu na mang ahih manin Noah pen a tembaw guah hong zuk takte hong suakta a sung, Noah tembaw sungah a om teng suakta ci e. Tunin Jesu Khazih min sungah a om teng a suakta ding hi hang, Topa minthanna tang ta hen. Ama huam sung, ama sungah Topa hong koihkoih ahi. Topa amah om a, ama thu hong gen nawn lo a, a thu sungah amah om a, Jesu min tawh kibaptaite in Jesu Khazih silh hi a cih khit nung ciang, nang Jesu Khazih silh khat pen meikuang sungah a Jesu in hong khul het lo ding ve aw. A Jesu in hong khul, amah kuang kang baba, awk baba ding ven maw. Halleluiah, halleluiah, lungdam ei. Tunin Topa Jesu bek sungah nuntakna tuni la dia. Halleluiah, Topa sungah ute naute, tuni Pasian pen ama thu lo, thu a sa lo Pasian hi. Ama hoihsakte bek hoih a sak, hoih a sak lote hoihsa lo. Ama hoihsak bek hoihsa in, nang hoihsak mahmah khawng na en la ang. No ci dih vaw. Cian hoih na leng no hong ci khin ve aw, nawngkai peuhmah ve. Tunin no hong ci pahpah leh tunin Pasian no hong ci leh bel, a sian hoih no cih bang dan hi lo dih, i Pasian in no hong ci leh bel, nang pen hell gam a zui hiaihiai hi pah hi ve tawh. Tunin ama sawlna bang, ama deihna bang, ama cih bangbang Tunin leitung nuntakna, i kha nuntakna, leitung nuntakna bek tham lo, kha nuntakna, tunin tavuan hong la ding pa Jesu i Pasian ahi. Tua ahih manin amah hong pai kik ding pa hi a, amah pen Pasian lungkimsak dingin tunin ah tanglai mite adingin ah tunin ah eite a Pasian dia tanglai mite na theih lo, eite Pasian tunin ah mihing bang piangpa pen tunin nang le kei tawh omkhawm Pasian ngei ahi a. Tua tuni hin sungah, hih pawlpi sungah tunin ah eite Pasian a dia na nuntaknate uh tun a teta mah khan ci dia maw, life insurance. A teta mah khan khong i neina maw guai tunin ah. Si leng kei le kei ka kigui zo diam he, kei ka innkuanpihten bang ngah diam ci khong hih America gam om hi ven. Tunin eite a teta mah khan ciat tunin nei din Topa nong deihte ahi a. Tua man tunin na nei nai nam, na nei nai kei a le a lauhuai nuntakna dim nun sungah a lut kha dih a. Guahzo in huihpi nung hawk hong luan ciangin ah amah pen sehnel tungah a kilamte puk dih a, suang tungah a kilamte puk lo dih ci hi. I kilamna Jesu Khazih suangpi tungah a kilam takpi na Pentecost ni-a Kha Siangtho in ah hih suang tung ka pawlpi kilam dih ci a, pawlpi tungah a kilam taktak hi na. Amah tung kilam dan pen amah Pasian a sangpa ngiat, amah min tawh kibaptai, Kha Siangtho nga, amah Kha Siangtho a tangte pen amah a kilamna man tak hi pah lel hi. Tua man tuni hih laitak hong pai sanggam lunaute aw, tuni note tungah a tawpna kong gen dih na. Nang pen hong sittel nuam zong kai kei a. A hiang tunin hell khua kongkhak in a zawh loh zah diang dia upna na kalsuanna a man tak mai ahi dih pen tunin ah deihhuai hi. Topa Kha Siangtho in tunin ah nang na nuntakna hong hopih dih kisam hi. Pasian thugen siam hang zo kol kei e. Thugen siam man zo kei. Thugen tam ngaihna hang zo tuan kol kei. Tuni laitakah i lamtual, i lamlam laitak ka lungsimah hih pen zavei bang kimkot in a lam hi le a tai khat banga a pai hi ve. Tudan ka lungsim tua cian Topa takte hi cai lamin, Pa Dal Lian hong lam phe mah zong pen hong sitai pian nong maw hong lamin ah i lam ziahziah takte a kei ka khitui luang mawk e. A Topa pahtawi viang e. Halleluiah. A lam dan zong tuamtuam maw. Hapa lam om, fula lam om, ka papau. Lumuzi lam om, pasta lam khong mi. Bawt lam khong maw. Numei makai lam khong. Sumkem lam khong lai de. Mite diksak di ci khong. A Pasian a dia makai khat ka te zong kihel ci dan khong e. Ahi lo Topa thu a nuntakna taktak lam nuam pawlkhat kiom in maw. A nuam sangiat. Na suahsuah suah ta ngo a cih bang dana Thadou ten i suahsuah suak za khop dia i lamtak ciang maw. I lu le i tawmel thei loin Topa kha in hong ompih in. Tua ciang eite khamuanna tawh Topa na kha in hong vuk cip in. A nunga a nungguala tute kong selpho tuan kei hi. Aia na lam ka, no lam lam sang ka lam loh pen na sia zong na cih khak dih zong deih tuan lo maw. Mi i hihna khat en kham thei uh thei za khawng zu khawng khaini khawng kunpawng khawng gengen in. No a muam lote na lungsim uh sia zong cih peuh om veve in maw. I mawhna kimanman lo dihna Topan kei tungah bang i hiam a deih, bangci dana kizom leng Topan hong deih hiam? Mi tawh kinawngkaisak lo Topa tawh tangtaka ka kizop takte kei Topan hong hopih in a deihna bang Topan hong theisak hi aw. Tunin denin ahi a, i a chairman pan gen vungboihte khawng pen tunin ah Topa kha in hong lawnsak in i lungdam mahmah hi. Kha in hong lawnsak zel om kei a le ei pen i thungetnate a lawhcing lo hi hang. Nang mahmah zong Topa lawn thei ding. Tua ciangin thusuak nei, Nai lote in thusuak nitin thu ngen un. Na thungetna ding, na thungetna uh pen Pasian hong piak nadingin ah deihtak a thu ngen ding. Bangci le ngah ding? Hong piak mateng ngen ding hi zo. Topa'n minthanna tang hen aw. Ka lungdam e sanggamte, hiah Zente i nungzui ka hih ciang amah zong, ciang niang zing nung ciang nung bangmah thu zong gen thei kang e, Topa'n thupha hong pia inla, i gen theih sun pen deihsakna tak tawh kigente maw, hoih tak ngai le cun Pasian kha no hong hilhcian zaw dih hi. Tu a gen khelh pen a man tu a gen na, a gen nopna hong ci lai dih na, thu na nget kei vual den bel, hun tom den thu ngen ciate tu hun tom den thu ngen na, hun tom lek nai 5 sa nai lo ciang a hun a tom mahmah hi. Nai 4 le lang khawngte kei hun a kipanpan hi veng. Praise and worship tawh kong kahto un la tuni in ah sacrament hong hawmsak dih in ah hiah. Vei le tak ah hong sawng ning in, Pa Gen zong hong hawmsak mai hen la. Pa Tung bel mah a khe bai in luat ning in ah, tu tung pen, ya, Zen Ka Pu te gual in, Pa Tuang le, ya, Pa Muang tawh, Sia Lang nang nak, li ya guai, li nong hawmsak le cun Jesu min tawh tun lunggulh hi. La hong sa in la, kei zong, tu kum sung siampi puan silh li sawm ing. A dang takte, nu sawn a dang hong khuisak a le a dang silh zel dih na. Tunin kia a tuamtuam khat Topa nong bawl thei in. Tunin i vekpi in ding in ah la, praise and worship team a la set tel khat sa ni na, den in ah, den ciang laitak ah ken ka van puan ka tung set ning. Manpha si tawntung, manpha si, tua kei a ding manpha. Tua si hang bek ka Hih Topa Jesu na galte mat ni ding takin ah khomun bal nen a, hehpihna phat in ah, hih khomun pen ka taksa hi ci ngiat hi ei. Tuni-in kong challenge nop a, hih Jesu taksa na nek uh leh na tungah na lamdang khat hong pian kei leh Jesu taksa lo a nek hai ding uh ci ei. A Jesu taksa lo. Tuni-in Topa Jesu in ka taksa hi kei, nong phawk na ne un ci hi. Hai zong la hehpihna phat ciangin ah, hih pen keimah ka nuntakna sisan hong kibuakhia, ka sisan kiciamna hong lak, ka sisan ahi hi. Kei nong phawk na ciang kiciamna tuni-in Topa tawh, Topa Jesu nungzui dia na nuntakna na luangkham a na kiciamna ni uh hi tuni. Topa dia nuntakna tak tawh Topa tuni na hi. Topa hong pia, ama nuntaknate i gensa, i gengensa ahi hi. Singlamteh tungah nuntakna amah nang adingin hong kipia ngiat hi. A siasate a kibalzan in ah, a hingtangin kikhai in, a hingtangah a kikhai pen hong si ahi hi. A nuntakna in thuak zo lo hi. Bangin that hiam? Na mawhna in that ahi hi. Na mawhna a maitheihna tuni hih a taksa tuni na ding Topan hong deih ahih manin tuni na, na taksa damna ding, na kha damna dingin, nangman a tawntung nuntakna lampi na tun theihna dia tuni a hih hong pia khomun le lenggah tuite Topa mai-ah apin hong hawmkha in nekna i bawl dih hi. Topa, tu sun hun tun tak lamin ah na tate nong it mahmah, leitung mite it a, it tawp lo na it a, Topa Pasian, leitung mite mawhna pakia ding Pasian Tuuno ci-a Johan a lian 1 a neu 29 ka muh mah bangun, hih pen kei sa hi, hih pen nuntak tawntungna ahi, ka sa ne a ka si a dawnten a siang nungta dia, a cimawh na si ngei kei ding na ci Topa ahi. Ka nek ka dawn uhte nek khel dawn khel om lo a, taksa damna, kha damna le nangmah hong mutel semsem a, nangmah nong kipiakna Kalvari singkuang tung bek lo a, Topa tuni in ah kote kumpipa Pasian, vanglian Pasian, tawntung Pa in ah ka nuntakna uh tavuan nong lak theihna dingin ka tung uah nangman kha in Topa nong uk a, thu tawh Topa nangman nong kaih a, na sa tang khomun, na si tang lenggah tui nekna khuan hong piak man lungdam in Jesu nangma khut siangtho sungah a thakin kong ki-ap uh hi. Jesu min tawh hong hawm hen la nu, ang ngahte na tupa pah un la, tu ciang na ngah khit tak ciang vekpi in ah a kituakin nek sawm dih hi hang. Note mawhna khialhna tangin ka ta sisan ka bua. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpang gutkhia. Vantung tungah lai Halleluiah. Biakinn tangkimna guai. Tunin mawh nei a si cip hi. Mawhna Pasian mai-ah kilawmna themkhat bek neih loh hangin amah eite tangin hong si-in, hong kivui, hong thokik in, na mawhna in Topa Jesu that ahi. Ama kibalzahnate, ama liamnate, nangma damna na ngah nadingin amah singlamteh tungah pia a, a nak pana si le tui hong luang kha tuni-in ah hih si in mawh kimaisak nading a kiciamna ahi a ci a, tuni-in ah Topa Jesu na galte a mat nading tak a a nungzuite mah tawh i bang danin ah khom unla, hehpihna phat in ah ama sih ding pen teltakin a nungzuite na theih takteh na sa mahmah ding mah taleh, tuni-in hih khomun pen kei nong phawk nading na zang un ci a, Jesu min tawh a kituakin zang ning. Halleluiah. Topa aw, mawhneite na it mahmah a, it tawp lo na it hi. Na it tham ding mihing ta bang hi peuhmah kei uh hiam? Mawhneipi in nong it manin ka mawhna tawh maithiang ding nangmah, nama pumpi mahmah Topa kipumpiak in Kalvari singkuang tung nong kikhai. Topa Pasian, tuni-in ah nangman na tate na itnate a kilat nadingin Topa Pasian, tuni-in ah tatna sisante zong Topa zang thei ding ka lungdam a. Khomun la hehpihna phat khit ciangin haizong la hehpihna phatin, hih haizong note a ding hong kibua, mawhna tangah kibua ka sisan ahi hi. Kei nong phawk nading na zang uh cih man Jesu min tawh kituakin zang khawm ni. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Topa Jesu, Topa lungdam. Topa gualzawhnate lai-in tuni-in Topa kiang ki-apna thupi tak i nei ding a. I vekpi in i nek ta le dingin ah mai hong pai un lang, pai nuamte, tanute in hehpihna tawh khomun le legai tuite hong hepsak hen la. Tuni-in i nekna i dawnnate hangah Topa minthanna suah theih nading, ka taksa damna, ka kha damna ding zongin Topa mahmah in a nuntakna hong piaknate tuni-in a kilangtak a na tungah na hong sem dingin, eite in ah khasimin i zang a, bangmah phattuamna a om lo a i zat het loh nadingin, tuni-in Topa thu sungah nuntakna thak, kha thakte a nei dingin, tukum pen i nuntakna kikhel kum hi. A lamdang a hoih lamah kikhel kum ahi hi. Pasian muh thak kum hi. Nuntakna i lak kum ahi hi. Na nuntakna sungah nuntakna dingin tuni-in Topa la inla, tuni-in ka sa ne a ka sia dawnte in cikmah hun a si ngei kei ding a ci a, keimah in thawhkikna le nuntakna ka Topa ka cikmah hun deihtakin ki-apin la hong pan un la, la sa lai ni na Topa kiangah deihtakin i lungsim tak tawh la. Topa hong itna lian in na lawm lo. Halleluiah. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A ta nong bawl lamdang e a hong itna. A ta nong bawl lamdang e a hong itna. Tua sisan ahi ka lungnuam. Tua sisan ahi ka lungnuam bangkimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan, eima utdan a om in lengzel a. Amah i heisan lai a hong itpa. Amah i heisan lai a hong itpa. Lampial sana i om zong kong it lailai. Topa in a bang itna dang a om. Topa i bang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lung, tua bangkimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding hong ngadamna tua sisan hi. Topa kiang deihtak ciang na tang na hi. Halleluiah, ka lungdam hi Topa. Ka tate Topa nong it hi. Tuni a Topa Pasian aw, na sa tanga ko mun, na si tanga leng a tu ka lai ka lungdam na Topa tuni. A mawkna suak nuntak sadamna kha damna le nuntakna takte suak a, tua i ta Topa nungta ngiat in, ka nuntakna ka Jesu a min nuntak suak a, a luina teng teng a, a thak a piang zo ci bang Topa, a thak piang zo ngiat in, na tate nuntak. Halleluiah, Topa, Topa, kote nangman a ne a dawn nangmah sisan le Topa, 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 a ne a dawn tete Topa, taksa damna, kha damna, kha lam a nuntakna, suahtakna, gualzawhna le Topa, gual nuntakna, sia khempeuh le pan kela nuntakna tawh tontakna. Ka lung ka bangkimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding hong ka damna tua sisan hi. Topa, hallelujah. Nangma sisan a kote ka kisak theihna uh le Topa, ka mawhmaina uh, nuntakna ka ngahna uh hi a. Na sisan tawh leisa kha tawh phut pawlpi ka hihna tungah Topa ka kisak theihna uh hi bek ahi Topa, ka lungdam hi. Na tate tungah Topa tunin kho le lenga a kiomna Topa, nek khial dawn khial hawm khial lo loin a thakin thupha piang la, taksa damna, kha damna, ka nuntakna kikhelna, nangmah tawh kilawmtakna suahten thupha piak ding deihna hehpihna kong ngen hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho hanga kipawl nopsaknate, biakpiakna nopsaknate, kha lama suahtakna pianthaknate in upna innkuanpihte khempeuhte le eite khempeuhte tungah leitungah bei dongin Nazareth khua mi Jesu a min a thakin hong den ta hen. Halleluiah, lungdam e Topa.